Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Atencion, clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Airtag so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor i òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur. tur auto. Nos tin autonan mericano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tin cosnan pa laba auto y tambe pa pone un brillo extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta aki nan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Showbiz Aruba Foundation y K-Media ta regala Pa Mi Mama Stima e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé cu un orkesta bou direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp Sinku seis nuebe, shete tres sinku nuebe. Entrada ta shen i bintisingu florin pa persona, ku e kantidat ta limitá. Mami merese di kanta tur e éksitonan di Boy Today huntu ku Tony Sherman den Convention Center djasabra dies di mei. E konsierto pa mi mama stimá. Karchi tambe ta optenibel na Hamaka Sidewalk Cafe. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra sinku di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa bes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Bo a tende caba di e ganga di 12 cincuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te cu 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e cinco diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12 cincuenta so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12 cincuenta sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Aruba felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta contento di tey cu bosnan un biaha mas awe ariba un djamars, ya. Anto mi kier a cuminsa cu e restaurantnan mesora unda Gloria ta warda riba bo Es momento aki. Na Gloria bo por mira pelicula. The Movies ta warda riba bo na Gloria. Tambe bo por bin ke muchanan y laga nan hunga den Stay and Play. Mescos bo tin come den un bon restaurant, bo tin Sizzle, bo tin tambe PF Chang, PF Chang, Olive Garden, Bo tin Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks fa i pan ta habrí, yega trankil, bin bebe bo kòfi, bo te un desayuno i mesora hasi e sitio di enkuentro ku ta Gloria pa bo reunionnan, bin ku bo laptop i bo tablet i kla bo ta. Tambe Aruba mi kere akorda bo ariba Ritz ku tin su lunch. Awe djamars, skucha bon, awe djamars bo ta haya e beef chow mein. Sí, beef chow mein, chicken cut small ku broccoli, spareribs stobá i pork chop Chinese style, of sorry, pork chop Spanish style. Pork chop Spanish style, pork chop Spanish style, spareribs stobá, chicken cut small ku broccoli i beef chow mein. Esei ta na tur e ritsnan Sabaneta, Dakota i tambe riba LG Smith Boulevard. I despues di merdia, logicamente, tambe lo bo haya E specialnan ku tin, por ehèmpel awe ta Wings Day. Bo ta haya dies wings ku batata pa 12 florin na Ritz. Awe ta djamars, na ingles ta bis'é Tuesday, ke men awe ta Taco Tuesday i mi ta invitá bo pa bo pasa na un dje Taco Bellnan awe, kumpra bo combo. i agregá un taco pa solamente un florin ku 50 sèn. Esei ta e special ku nan tin pa bo tur djamars pasobra ta Taco Tuesday. No lubidá ariba e triple double crunch wrap. Taco Bell Santa Cruz, Kinikini Building patras di Korte, riba Sasaki i tambe na Noord ta warda ariba bo. Red Fish, ariba Sasaki e ta situá i nan ta warda ariba bo pa bo pasa saboriá bo piská. Quality Seafood Restaurant i e ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero, seis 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 E kalkó krioyo purb'é i lo bo gust'é. Kabaron ku su batata i su coleslaw ta baha bon tambe. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Ora bo tin 11 florin ku 50 sèn, ya garantisá bo tin bo tayó di kuminda pa bo saboriá di Aroneis den Lifen. Bai awo! Wendy's tin su desayuno i awo mèrdia tambe su kombonan sandwichnan pa bo saboriá. Pasa na Wendy's awor aki, drive-thru òf restaurant i buska bo ke kome. Bo baked potato, bo salada, bo sandwichnan i tambe bo galiña hasá. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nomber di telefon, 582 49 50. I nan ta será awe, pero nan kier rekordá bo si ku bo por kuminsá na reservá na number di telefon 582 5959 pa e reservashon di Mother's Day ku su special menu. Esei bo ta haye aya na Kowloon ku tambe tin tur kos prepará pa dia di pa dia di mama. The Grand Fish Seafood Restaurant, esei ta keda dilanti Seaport Casino aki na Playa. Ku bo por sinta kome pafó òf paden. E restaurant ta kuminsá dilanti Seaport i ta bai paden bo ta kome i bo por kome bali pariba tambe na e salida pariba. Esei ta na The Grand Fish. Nan tin e weekly lunch i nan tin e regular menu tambe pa e komunidat di Aruba. I den e mesun rosea nan kier rekordá bo ku nan tin tambe E Mother's Day menu tambe. E di pa dia di mama, The Grand Fish tin un menu tambe pa bo. Subway, Eat fresh, eat healthy. Nada mas dushi ku probecha di e ganga ku Subway tin pa bo. Si, ganga 12.50. Awe ta e ultimo dia pa bo saboria i probecha di e ganga di Subway ku 12 florin ku 50 sènt, bo por kis entre seis sandwich i bo ta haña bo cookie i un refresco. Probecha bai Subway awor aki. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marily, kumindanan Arubiano krioyo estoba tan gusta Café Marily tine pa bo. 583 1889. Marina Pirata awe djamars ta será. Ta será awe, pero mañan nan ta habrí pa bo bai saboreá bo kuminda sinta riba e pir di Marina Pirata rondoná di piská den lamá i saboreá un dushi kuminda. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Kumpra bo loto di dia awe ku dos florin i bo por gana 58,000 florin. Mañan djaranson bo por kumpra e loto sinku i ku kuater florin bo por gana 420,000 florin. No lubida ariba e Mini Mega Plus, Mini Mega Plus, kaminda bo por kumpra i gana ku shete florin 390,000 florin. Tambe Lotto ta bende wega di katochi i Lucky Tree. Anto tin un sistema di multi-X ku bo ta hunga riba e premionan aki, riba e weganan aki, i ora bo gana, bo ta gana extra plaka, bo ta multipliká e premionan. Tambe e Instacash bo ta hung'é na bo rebendedor preferí. E mashin ei ku ta saka e papel mes ta disidí i ta saka e ganadó mesora. I hopi hende ta gana plaka ku ta problema shon. No ta problema. Marichi Printing ta kla pa print e shirtnan pa bo. Nos tin tur size i tur kolor pa bo. Kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku abo kier. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Si abo ke saboreá un dushi desayuno for trempan ante e ora ei, mi kier a bisa bo pa bo pasa un rato na Eden Garden for trempan ochor, saboreá bo desayuno, bebe bo kofi Amor Perfecto. Tin un sala privá pa bo hasi bo selebrashon o bo reunionnan miéntras ku nan ta sirbi bo bo desayuno òf tambe be mèrdia e lunch. E lunch tambe t'ei, nan ta prepará un dushi lunch pa bo na Eden Garden na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta habrí for di mardugá sinkor i einan ta kaminda ku abo por hasi ehersisio, train kurpa, tene bo kurpa den kondishon, hasi cardio, train brasa, train pia, tur esei ta posibel aya na Hardcore Fitness Center na Cero Blanco. Bira miembro awe i tene kurpa den kondishon. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Sinkor djatardi, sinkor di atardi e bingo ta kuminsá. Promé ku e wega di bingo ta saka bolanan di suerte i ora abo gana bo bingo, kada bola di suerte ku sali den bo bolanan ganadó, bo ta gana èkstra plaka. Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Caya Grandi ta bende ticket pa e wega di djadumingo. Mientras tanto tur djaweps bo por hunga e bingo nobo digital. Esaki bo ta bai ariba www.bingoarubaplay.com. Paga ku pay.away i kla bo ta i bo ta gana tambe hungando bingo sheto di anochi djaweps via bo telefon. Serbes Balashi Aruba su serbes ta nos serbes nashonal, tapa kòrá, kòrda riba Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfecto, bateria Duracell cu ta e bateria mas usa rond mundo, usa bo bateria Duracell, no lubida, Purina e cuminda pa bo mascota, e dog chow awo cu diferente sabor extra pa bo cacho saboria un bon cuminda. Tambe bo ta haya Friskies cu ta cuminda pa pushi. Prolift ta bende bo forklifter y pallet jack. Bay na showroom di nan, bo ta haya electrico, gasolin, diesel, tur esey, 583, perdon, 280 38 39 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional pa bo haci bo testnan di sanger pa check bo colesterol y bo triglicerides. Testnan di suku pa prevení diabetes, testnan antigeno prostátiko, testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, kanser por ehèmpel. Yama nan awe pa mas informashon i e pakete general ku nan tin pa bo, 583 14 15. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek. Molen, ambiente, te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Kòrda tambe ku Molen tin un trùk pafó, kaminda bo por saboriá un dushi kuminda den oran di anochi te ku oranan di mardugá. Food Fit i Birkenstock tin e regalo pa mama. E regalo bunita pa mama bo ta hay'é na Food Fit i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Mama su sandalia, mama su sapato, mama su slof, mama su kets, tur ta warda bo na Food Fit i Birkenstock ku ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan e ta situá i nos ta warda ariba bo. Backstage Salon ta kla pa yuda bo tambe ku e manicure i pedicure, massage, facial, tur nan por hasi pa bo. Kòrda bon ku bo por kumpra un kado bon tambe i e kado bon aki bo por us'é tantu na Backstage Salon komo tambe bo por us'é na Birkenstock Store. I Nagico tin su campaña awor aki, nos ta yama tur futuro astronauta, artista, dokter, stewardess, bombero, polis y tur otro soñador. Laga bo creatividad bria y participa pa gana un laptop. Esey ta cu Nagico, ok? Kico bo ke bira ora bo bira grandi? Bo ta un studiante? Nan ta invita. Nagico ta invita Tur studiante pa pensa grandi i ekspresá nan soño den koló. Partisipá den nos kampaña di Color and Win i mustra nos kiko bo lo ke bira ora bo bira grandi. Pinta e página di Nagico i usa bo kreatividat. Entregá esaki na Nagico Dakota òf Sabaneta. Òf manda esaki via email marketing.aruba@nagico.com. Fecha final pa entregá ta 30 di yüni. Edat pa partisipá ta sinku pa 12 aña. Tres ganadó lo wòrdu anunsiá dia kuater di yüli. Skolnan ku partisipá lo tin oportunidat tambe pa gana 2000 florin kèsh na prais. Ok. Na Nagico nos ta kere ku kada mucha tin un futuro briante. Laga nos inspirá e siguiente generashon. Bai na Nagico i buska e kos pa bo pinta, pinta algu nèchi. Shownan! La Moderna te pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Sí. Um, tende, tambe tin Primera Santa Comunión. E bachi ke flus, e pechi portugues ku bo ta wak riba e pantaya ei, e fahanan, e flus, e camisa, e karson pa bo bisti ke flus. E bermudanan tambe ta warda bo, e sombré. I tambe bermuda pa bai lamá, bermuda pa bo kana rònt ei ku bo, bo mesa ku bo camisa nechi o bo shirt. Tur bo ta haya pa hende homber tin paña pa tur momento. Esey ta la moderna. Tambe pa hende muhe nos tin pañanan bunita. Nos tin tas nechi. Esey ta na la moderna. Bo mester un bunita panty, bo mester un BH. E hombernan tambe nan onderhemd cu nan jockey, nan meya yega seca nos na la moderna. Caminda chipi chipi tine. Servicio Sin igual. P'e temporada di ricibimento, e mama, e tata, tur hende mester ta bon bistí tambe cu nan yu. E ma, of e tur e hendenan, henter famia, bishita La Moderna. Do It Center y Super Do It Center, materialnan pa instalashon di koriente, lus pa paden, lus pa pafó. Tambe plywood rand kòrá, biga, lata, tur ta warda bo aya na Do It Center y Super Do It Center. Pasa bishita nos awe, nos ta warda bo awe na Do It Center y Super Do It Center. Tambe kòrda na Super Do It Center di un supermerkado. Shop tur kos pa bo kas, bo yoghurt, bo lechi, bo desodorante, bo koi bebe, bo produktonan, bo beleg ku bo pan. Nos tin bolo tambe, serbes, delaste un kos nos tin pa bo aya na Super Do It Center y tambe Super Do It Center tin un sekshon ku ta bende paña. Un bintisinko e number pa e adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Bo no ta bo so, yama un bintisinko, kombersá ku nan i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wingtun Home Center ta kaminda bo por arma bo kas kompleto ku muebles, ku kashi, wasbak. Nos ta traha e barnan di kwart di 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 marmer, granit, kwartstone, tur esei nos por hasi pa bo. Nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko, nos no ta pone interes ariba e prijs, ta un prijs nos tin sin interes hasta ku layaway plan, paga poko poko. Tambe bo ta haya tur loke ta tayo, tur loke ta weya, delaste un kobo warda kuminda, ke men si bo tin un restaurant, bo tin un bar, I bo kas falta muebles, falta kiko? Nos tin tur kos pa bo na Wingtun Home Center. Bishita nos. Cool Squad ta na San Nicolas. Bo mester un airco nobo, anto di calidad, airco bon cu garantia, pasa Cool Squad na San Nicolas. Yama nos na 568 9593 y cla bo ta. Candle oil, e mihó azete, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Pasa buska di bo den kualke supermerkado pa asina bo motor di outo, motor di boto ta kontentu tambe ku un sanger nobo ku e azeta di candle oil. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di katochi, sí, I tambe weganan di Super Four i tambe sorteo di diario. Esei ta Bekwil Lottery. Bekwil Lottery ta warda bo pa bo kubra bo numbernan. Ecotec, baki grandi pa hasi limpiesa rond di kas. Tambe bakinan komersial i residensial ta di Ecotec. Alto car, Bo ta buscando un auto nobo cu awe ta pagabel, awendia ta pagabel? E ora mi kier recorda bo pa bo bishita Alto Car. Cumpra un sedan, cumpra e Changan, cumpra tambe Hozon, autonan electrico, autonan di gasolin, auto diesel, auto pa carga, autonan pa off-road. Tur e autonan aki Alto Car tin pa bo. Pasa bishita nos un rato. E kampion self service tambe t'ei, e piská t'ei pa bo, sí, e pargo ta warda bo, e pargo, sí, nan ta warda bo na kampion, bo ta haña djampou tambe, djampou, pasa buska bo djampou, pasa buska tambe e pikuda, e pikuda fresku na kampion, nan tine pa bo, sali buska bo piská, buska bo siboyo pika temperá, den su bòter bo ta hañ'é. Aya na kampion. E pan dushi krioyo, e banana pa bo hasa, tur ta warda bo aya na Kampion Self Service. Aruba tambe Smart System Security tin e alarma y e camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi 588 4259. Sistema di alarma sofistica, controle via bo telefon y tambe bo ta haya e alarma tambe completo ekipa I sistema ku ta aktivá na nos base ku ta saka patruyanan mesora yega si kabó. Tambe bo lubidá i bisa bo ku na kampion bo ta haya makaroni, bo sa e bo por bebe ku bo kòfi, bo kome ku bo kòfi, masha bon me ku ei ta. Na kampion e makaroni, bai probechá buska di bo trempan. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Bo mester plaka fia? Island Finance tine pa bo. Hasi bo soño bira realidat ku Island Finance ku tin tur loke abo tin mester pa kualke kos ku bo ke hasi. Bo tin algun deseo pero bo falta plaka? Bai Island Finance pa nan yuda bo. Oxi Plus Ta e kuater kapsul pa dia bo tin ku bebe i bo triglicerides, bo kolesterol, bo diabetes, bo preshon, bo sirkulashon di sanger, tur kos ta wòrdu kontrolá ku e pildo aki. E ta un pildo mágiko. Kuater bo ta bebe pa dia, Oxi Plus i na Hulanda tambe bo ta haye. Kontrolá bo preshon, bo suku, etsetera, bo bista ku Oxi Plus. Kooiman, bo mester material pa arma bo kas paden i pafó? Bo tin kore di bo ta den konstrukshon di bo kas? Bai Kooiman pa buska tur loke bo mester. I kòrda bon, nan tin un katalòg. I no solamente katalòg, awor ke nan tin un kampaña di oh mama! Un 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 kampaña di Mother's Day Closet Giveaway, kaminda nan ta instalá un closet den bo kamber manera ku bo ke, sea den skina òf no, nan tine pa bo i e ta huntu ku Lian Songs i tambe Fun Miles. Wine and Dine tin su restaurantnan i e restaurantnan di Wine and Dine na playa ta Café de Plaza, Surfside Beach Bar i tambe aki na playa kinan Ke Pasa. Tambe bo ta haya dilanti di e hotelnan bo por pasa bishita pasa bishita Salt and Pepper, Fishes and More, tambe bo ta haya Tango y Sopranos. Banda di beach bo ta haya Hadi Curari cu tin desayuno, lunch, dinner, pisca fresco tambe y na Mumba cu tambe t'ey cu e desayuno, e lunch y e dinner. Pasa bishita e restaurantnan di Wine and Dine. Airtec ta na playa, number di telefon 583 9944, busca bo airco nobo nobo na Airtec. Si, yama, pidi, nos ta hib'é, nos ta cobra bo e airco y nos no ta cobra pa delivery. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin santo ba basha, santo ba pleister, bloki, pavers y klinkers y e cement empaketá na Aruba pa bo hasi bo trabou di construction. Tuma kontakto ku Apex awe. Post Aruba NV. Abo tin un kompania, bo no ke tin doló di kabes ku bode i kurir pa hasi trabou pa bo? Tuma kontakto mesora ku 592 0804 i laga Post Aruba NV hasi e trabou korporativo pa bo kompania. Blossoms Restaurant, Blossoms Restaurant keda korda bo ku nan tin e servisio di tempeñaki mané ku ami ta gusta, mané bo ta mira aki nan. Nan ta entertain, bo ta mira tur hende ta smile pasobra e kòki ta kushiná bo dilanti, kuminda fresko i tambe mesora mi kier a bisa bo ku e ta entertain bo tambe. Anto pa dia di mama nan tin dos menu, e Chinese menu sirbi na mesa I tambe tempeñaki menu kaminda ta kushna bo dilanti. E prijsnan, manera bo me por mira, ta hopi bon i kuminsá reservá pasobra dia di mama, lunch i dinner nan t'ei pa sirbi bo. 12 pa tres i sinku pa dies. Pasa, nan ta warda bo ariba dia di mama tambe pa bo pasa kome. I si bo ta kome kualke otro dia, e e regular menu, e menu regular, bo ta haya 20% di deskuento. Esei ta riba e menu regular pa lokal. Ok? E ta konta pa e special aki, pasobra aki ta un special kaba. Pero si bo ke kome algu diferente, e ta posibel i bo ta haya 20%. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku. Laga forenses dokumentá e aksidente. I ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z! Trabou di construction ku bo ke hasi, trabou di drecha dak, tuma kontakto awe mes ku 741 48 10 i kla bo ta. A to Z ta kampion den drechamentu di dak i tambe ta hasi trabounan di construction. Bo ke hasi un beibou, bo ke lanta un muraya, etc. 741 48 10 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio bou i tambe lanta tur kos bai kuné i transportá un container dje lugá pa otro. Hasi uso di nan servisio. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Si abo ta buscando ordeners, pen, potlood y tur cos cu bo mester, bay na Office Systems busca tur loke bo tin mester pa asina bo administratie y tur bo cona di oficina ta completo. Nan tin e stoel tambe di sit on this. E stoel cu ta traha pa cuida bo lomba oranan largo. Esey T. Office Systems Aruba. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si bo ta buscando oil filter, air filter, fuel filter, tapijt y tambe cualke otro material, por ehempel, bo ta buscando tapa di wiel, bo ta buscando wiper, cos pa laba auto, taira, verf, bateria pa auto, CarQuest Tine pa bo, no ta problema. Fast Ticketing Branch Fast Ticketing Branch ta e lugá kaminda ku abo por bishitá i asina bo ta kumpra bo ticket ku un. Persona ta atendé bo i spliká bo i buska un bon preis pa bo. Pariba di Wendy's Boulevard e ta situá, 583 5353. Ecogas tin bo bòter di gas. Ecogas tin bo bòter di gas i e ta keda na Tanki Flip i e ta keda tambe no solamente na Tanki Flip pero tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Einan ta kaminda bo ta kumpra bo bòter via drive thru bo ta pasa i nan mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen di gas pa bo bai kunele. I atrobe te ku tresor kampion ta habrí ku e piská pa bo. Aruba laga nos ranka sali pasobra nos kolega Brian Koolman ta den Kokolishi na e momentonan aki pa trese algun informashon masha importante i segun mi e ta den ofisina di Wendrick Cecilia. Segun mi ta den ofisina di Wendrick Cecilia pa un entrevista ke ta bai hasi ku e mandatario ariba algun tema di interes entre otro e asuntu di e bord pasobra ora ku Dangui a bira ministro Lógikamente, el a pone su hendenan den bord di entre di diferente kaminda ku ta kai bou di su paraplü, di bou su ministerio. Den e kaso aki, Wendrick Cecilia awor ta e minister i e tambe, segun mi, ta bin ku kambionan. I e kambionan aki ta molostiá paso Dangui no kier pa su Dangui kier satelitenan pa su mepistanan keda den keda. keda Anto den e no ta aeropuerto. traha Ke asina. men Mi ke Ora ku laga e a bira, el a el a kita tur hende avp. Awor e a bira, e ke pa tur hende mep keda. Ku segun e ta avp. Ami ke Men ben, as- increíble. Pero hermano, bo- punto bo, concho, mi ke men, bo tata ta tin 40 aña den politica. Mi ke men puntr'é kon e kon e kota Pero kana no. pero Dangui, bo rabia mucho, pasobra segun mi Wendrick a wanta un di mep seka dje, ke men un di bo brothernan tog a Tog, keda anto den. un dje hendenan ka deklará pa sera Benny, Ya ka duna un deklarashon vu kominsa pisa awe ta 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 den bord nan hal'é di un lugá pon'é na un otro segun mi òf el a keda den nan ta papia ku e ta den el mar òf ta den den bord Mesun suku. E ta den ata, e ta den aeropuerto, ta tur kaminda. Den su di Dangui. Sí. I awor parse ke ta ke Dubai nan detené tambe. No, e no, segun mi ta un di Merka nan ke tene, un merikano. Un ku aeropuerto mester paga tur luna pa bin Aruba, pa bin reunion bai bek. No tin rubiano. No, pero segun mi tin un tambe, tin un tin un Su, un Gerald Su No, tambe. Su ta den awo, mi ta kere ku da ku ku awo oke ora Brian, Brian lo bisa nos ken ta ken ta den i ken ta afó, Brian. Puntra nan si Su, Gerald Ken ta Su den? ta bai keda aden òf e ta bai wòrdu poni otro kaminda pasobra nan ta bisa mi ke unda e ta awo, den airport? Den airport tambe, na tur kaminda ta. Aparentemente nan ta pone na el mar, un ko asina mi ta tende, pero laga nos skucha puntr'é paso ei for di hende ta observá i nan ta informá nos. Anto nos ke trese dilanti pa nos sa e ora ei, pa nos sa kuantu me pista Ta bai keda ku trabou i ku avp nan ta keda afó. Pero Brian adelante. E danki Speed ku Patrick, en berdad nos ta for di Cocolishi den e oficina di Minister Wendrick Cecilia, berdad ponera pa menciona cuanto mi a pista a keda y cuanto ave pista a keda afo, berdad na for mi entrada Cocolishi te cu awo den oficina di Minister Wendrick Cecilia mi ta nota cu varios a sobrevivi y a keda cu e gobierno nobo, pero ayera Minister of ex Minister Dangui Oduber e ta for di algun dia caba di bay esta tema of e tin un preocupacion relaciona cu. Cecilia ariba no solamente e su ehecucionnan, proyectonan y trabounan, plannan cu e lo kier haci den futuro. A ta parce cu ex minister Dangui Oduber tin un dolo cu un hoben di apenas 28, 29 aña haña casi dobbel di su votonan, casi 5000 voto y e ta bezig cu un atake basta fuerte ultimo temponan ariba minister Wendrick Cecilia. Ayer entre otro nos a acerca ex minister Dangui Oduber pa un reaccion Ariba e punto di Hunta di Supervision di Aeropuerto, caminda cu ex minister Dangui Dubert ta sinti cu Wendrick Cecilia ke kita e Hunta di Supervision sin tene cuenta cu puntonan balido. Pero nos na 2017 na november tempo ey ta mesun actuacion cu Dangui Oduber mes a haci e tempo ey. Pero nos a acerca ayer pa entrevista, nos no a logra, el a bisa nos bay haci un entrevista si, pero di su mes el a bay cu su telefon, microfon dilanti aeropuerto. Esaki tabata prome cu nos haña minister Wendrick Cecilia. Aki rato nos ta haña un reaccion prome di ex minister Dangui Oduber. Nos ta para akinan na aeropuerto pa di forma aki denuncia e practicanan di Minister Cecilia como Minister encarga cu maneho di Aruba Airport Authority representando tambe e accionista mayoritario. Minister Cecilia a kier tuma un decision pa kita tur e miembronan di Hunta di Supervision di Aruba Airport Authority sin motibo, sin por argumenta pakico y sin hustificacion. Y mas aleu señor Wendrick Cecilia como Minister encarga cu aeropuerto kier cambia e statutonan di Aruba Airport Authority pa di e forma aki e miembronan nobo cu e ke bay nombra wordo nombrá pa un periodo indefiní, voor onbepaalde tijd. Algo ku ta totalmente en pugna kontra tur regla di bon gobernashon, kontra tur regla di corporate good governance. Mi kier a konsehá señor Wendrick Cecilia pa sigui e kursonan di Frank Kunneman pa asina e por eduká su mes, informá su mes kiko ta e reglanan di corporate good governance, kiko ke men bon gobernashon, paso e ta aktuando na un forma antidemocrático, totalmente en pugna contra tur regla di corporate good governance. Bo no por nombra miembro nobo di Hunta di Supervision pa un periodo indefini, loke e ke haci cambionan di statuut, y e no por yega hisa benta kita miembronan di Hunta di Supervision sin por argumenta y sin por hustifica pakico e kier trece e cambionan aki. Nos ta denuncia esaki publicamente y nos ta condena e hecho cu un minister nobo, manera señor Cecilia, cu a primiti un politica diferente, un politica distinto, ta hiba e mesun politica bieu y anticua. Ta ex minister di Turismo Dangui Oduber manera nos tur por comprende for di su disertacion basta preocupa ariba e actuacionnan cu posiblemente minister Wendrick Cecilia lo bay tuma pero nos bay tin minister Wendrick Cecilia hunto cu nos pa asina nos puntre ki tin di berdad si ta berdad e ta bay retira e miembronan di hunta di supervision y ki planes e tin pa cu e board di Triple A. Minister un feliz tardi danki pa tin nos den bo oficina pa acepta e invitacion. Ki minister por conta nos di e preocupacionnan di tanto ex minister Dangui Oduber y den e board di Triple A? Ta bay kida e miembronan? Ki minister ta haciendo akinan? Un feliz tardi Brian, un feliz tardi na comunidad di Aruba. Un dia bendiciona pa nos ta mas cu un placer di por ta forma parti di e noticiero di Enfoke awe tardi pa nos por Ofresé transparencia pasobra nos por a scucha varios discusionnan publico andando relaciona cu parlamentario Dangui Oduber di diferente expresionnan y awe tardi nos tin tur e documentonan pa nos por splica den tur transparencia e proceso cu a acontece te na e momentonan aki. Nos no ta practica politica di grappenmaker. Locual cu ta sucediendo na e momentonan aki ta Ta un politica di grappenmaker. Nos ta atende cu asuntonan serio, nos ta bini y asumi e responsabilidad aki cu tur seriedad di mundo y tur e proceso aki nos a cani teniendo den consideracion reglanan, cuadro legal, normanan di bon gobernacion, pero mas importante e bienestar di nos economia, pasobra nos ta trata aki di un entidad di cual cu Pais Aruba ta cien por ciento propietario di e accionistanan. Esaki ta nifiká ku Land Aruba ta propietario di Triple A NV. Triple A, den e kaso aki e aandeelhoudersvergadering ta wòrdu konvoká dor di e Minister di Turismo i Transporte ku tin un influensia i tin e responsabilidat tambe pa determiná den lianan den lianan grandi e maneho di kual ku nos ta bai implementá. I den e kuadro aki pa nos e vishon ta ta hopi klaro. E vishon ta ta kontinuidat di e koperashon stratégiko ku Royal Schiphol Group. Nos por inisiá for di pa e konteksto, nos ta inisiá for di momento unda ku tabata tin un disputa entre bo por bisa e Raad van Commissaris pero tambe Triple A. So Triple A ta partido na e agreement ku a wòrdu organisá òf a wòrdu strukturá entre Royal Schiphol Group Aruba pero tambe ku Triple A. A yega un momento ku tabata tin un impase y e impase aki a yega su clímax Uno di yanüari, ora ku Royal Schiphol Group a manda un karta bisa ku e kontrakt ta bai wòrdu terminá. Esaki tabata e impase ku nos a risibí na momento ku nos a asumí gobernashon. Nos a huramentá 28 di mart, nuebe di aprel ya kaba nos a komboká nos promé aandeelhoudersvergadering, reunion di e akshonista mayoritario, den kual ku nos a komuniká a base di e statutonan. Esaki ta lokual ku ta e kombokashon pa e aandeelhoudersvergadering. Esaki ta ta nuebe di aprel, di kual ku nos a diskutí i nos a informá e intermanagement team, pero tambe Raad van Commissarissen, kiko ta nos intenshon. Nos intenshon i nos vishon komo akshonista representando Land Aruba, mirando e bienestar den momentonan aki, di nos ekonomia, di nos turismo, pasobra nos aeropuerto ta e porta pa nos destinacion. Esaki ta sumamente importante. E ta den bienestar general, economia y turismo pa nos por tin un maneho responsabel, profesional, pero tambe optimal di e asset strategico aki, pasobra ta hopi mas cu 28 aerolinea ta haci uzo di nos aeropuerto. Mas cu 14.000 buelo pa aña, mas cu 30 buelo pa luna ta wordo ricibi na Reina Beatrix Airport. Esaki ta un asunto hopi serio y nos a dicidi comunica continuidad di e cooperacion strategico aki ta nos prioridad pero tambe nos vision. Y den e cuadro aki nos tambe a duna manera cu Al contrario di locual cu a sosode cu e responsabilidad of esun cu tabata tin responsabilidad anteriormente, nos a duna Raad van Commissaris e oportunidad, inspraak, posibilidad pa nan comparti cu nos nan perspectiva, pero tambe Interim Management Team, y cu e perspectiva aki, dia dies di april nos a sinta na mesa hunto cu Prome Minister, pero tambe cu Minister di Finanzas, nos a sinta na mesa cu representantenan di Royal Schiphol Group. Y esaki ta un meta, pa nos hiba un dialogo constructivo con nos supera nos diferencianan y bini na cooperacionnan, alianzanan strategico cu ta beneficia Triple A. Y den e mesun dia aki, y pa mi por bay bek y kaart aan even di a base di di e statutonan di Triple A, artíkulo dies di statuto ta bisa ku e algemene beleid, e vishon general, e maneho general di, bo por bisa, Triple A ta wòrdu determiná dor di e aandeelhouder. I esaki ta kompletamente konforme e statutonan di e mesun entidat aki. Kementi nos no hasi nada violando ley of no conforme ke normanan di good corporate governance, nos a keda den e cuadronan di ley, pero tambe kedando den e cuadronan di good corporate governance. Dia dies, e discusionnan cu nos a hiba, nos a bay den dialogo cu representantenan di Royal Schiphol Group y e mesun dia nos a yega na un cooperacion. Nos a firma un MOU con di cual cu nos ta yega na e conclusion cu nos ta bay continua cu e cooperacion strategico. Y den e MOU aki ta tin diferente punto cu a resalta. Ta ta tin un disputa andando, ta ta tin frustracion en relacion entre Triple A y Royal Schiphol Group. A yega un momento di climax di cual cu no ta tin confiansa, pero tampoco no tabata tin, bo por bisa, boluntad di Royal Schiphol Group pa continua pa motibo di cierto acontecimentonan y nos a bisa cu nos ta bay restaura tur locual cu e gobierno anterior a neglisha y nos a yega cu un vision hopi duidelijk y hopi claro pa tur hende. Nos ta bay restaura y nos ta bay construi tur locual cu a wordo laga atras y wordo neglisha y esaki ta ta un di e relacionnan cu nos ta considera hopi importante pa Aruba y bo por wak cu na inicio di gobernacion anteriormente a core cu TNO, a core cu diferente entidadnan Hulandes, pero e unico cu a continua cu e cooperacion tabata cu Royal Schiphol Group y esaki ta refleha e balor agrega cu esaki tin p'e parti comercial, operacional y financiero di Triple A Aruba. Y e decision aki ta wordo carga tambe door di investigacionnan externo cu a wordo haci. A wordo haci un kosten-baten-analyse. A analisa e gastonan, pero tambe a analisa e beneficionan. Y esaki ta den un documento cu a wordo presenta cu tin un investigacion haci profundo, objetivo, ariba continua cu e cooperacion aki of termina. Y den e kosten-baten analyse aki, cu mi ta sigur Parlamentario Dangui Oduber tabata tine ariba su lessenaar of kisas el a sconde den su lachi, pero esaki tabata tine na su disposicion. E sa di e conclusionnan aki. Y e conclusionnan aki tambe worde confirma den nos aandeelhoudersvergadering cu nos tene nuebe di april, di cual cu nos a comunica cu nos ta na altura di e investigacion aki y tambe cu a yega na un conclusion hopi importante. E conclusion tabata ta cu evalua con dificil e ta pa continua. E cooperacion strategico cu Royal Schiphol Group tin diferente proposito. Un di e propositonan principal di e cooperacion aki ta pa nos importante tin un balor hopi mas amplio cu ta den cuadro di nos relacionnan den Reino, con nos por colabora hunto, pero tambe pa optimalisa e potencial comercial, operacional, di seguridad y financiero di nos airport. di di Triple A NV. Esaki ta pa komplementá lokual ku nos tin na nos ekspertisio i konosementu di nos hendenan. Esaki ta un práktika ku mundialmente ta wòrdu rekonosí. Royal Schiphol Group ta presente den yuda asistí ku aspektonan operashonal rònt mundu. Bo por mira na Beijing, na Korea, na New York, na Australia, ta un partner stratégiko den elevá aspektonan operashonal, pero tambe ekipá bo hendenan, prepará bo hendenan i mantené standardnan halto pa operashon di bo di bo di bo aeropuerto. Esaki ta sumamente importante i esaki a wòrdu Den un aspekto konfirmá tambe den e investigashon aki. Un di e aspektonan importante tambe den e kuadro aki ta ku aeropuerto na momentonan aki ta den un momento hopi kardinal. Nos ta den un proyekto den un proseso di ekspanshon, bo tin e fase un, bo tin e fase dos, bo tin diferente aspektonan ku den momentonan aki ta importante i bo tin bienestar finansieronan hopi grandi ku ta hunga ròl den esaki. E ekspanshonnan aki bo lo mester di lendersnan, bo lo mester di Personanan ku ta bai finansiá òf entidatnan ku ta finansiá proyektonan grandi pa Triple A i den e kuadro aki bo ta wak e promé fase di Gateway 2030, bo tin di dos fase, bo tin di tres fase i den tur e aspektonan aki bo mester tin konfiansa di bo lendersnan. E koperashon stratégiko aki ta yuda nos ku e konfiansa aki. E finansistanan aki tin konfiansa pa invertí den Aruba. Nan ta konfia den Aruba pasobra nan ta mira nos komo un partner serio a base di e koperashon stratégikonan ku nos tin. I den e kuadro aki, den e mesun kostenbate analise ku a wòrdu hasí, nos por mira tambe ku 30 di yüni e lendersnan aki tambe a vigilá e impase aki hopi di serka. Nan a yega tambe na e konklushon ku nan tambe ta na e momentonan ke evaluá i pa nos ta ta importante pa nos por resolvé e impase aki, e disputa aki, pa trese trankilidat tambe serka nan. I na e momentonan aki tin trankilidat serka esnan ku a invertí i finansiá proyektonan hopi bunita i hopi importante pa Aruba i esaki tambe ta wòrdu konfirmá den esaki. I e kostenbate analise aki ta un konfirmashon i tambe ta konfirmá ku kontinuidat di e koperashon stratégiko aki Ta un bon desishon pa Triple A un biaha mas remarkando pa komplementá e ekspertisio ku nos tin i pa nos bai un tiki mas den e e tema aktual ku e momentonan aki ta ku e retiro di e miembronan di Hunta di Supervishon. Den e kuadro aki, ayera nos a konboká un aandeelhoudersvergadering ku tabata tin meta pa nos por atendé ku statutowijziging. Nos ta bai adaptá e statutonan di Triple A konforme e deseo di e aandeelhouder. I op zich den esaki no tin nada raro, ta a un diskreshon di e aandeelhouder, ta un diskreshon di kual ku nos a disidí ku nos ta bai hasi adaptashonnan den e statut. Ta completamente den e cuadro di ley, locual cu ta nos intencion ta nos a convoca mañan un aandeelhoudersvergadering, esaki tin como meta pa nos bay discuti e posibilidadnan of kico nos ta bay haci cu e Raad y Hunta di Supervision, si ta continua, si ta termina. Y nos den e cuadro aki ta bay discuti esaki. Tur locual cu nos haci nos ta haci den transparencia, nos ta invita e Hunta di Supervision mañan pa ta na mesa pa ofrece nan perspectiva. Wordo frustra, cu a wordo distorsiona y nos ta sinti cu den momentonan aki nos tin cu sinta na mesa pa nan duna nos nan perspectiva y nos den bon comunicacion, den dialogo, den transparencia lo sinta na mesa y mañan nos lo tuma un decision ariba terminacion of continuacion di esaki y di nos banda nos ta sinti cu entre Hunta di Supervision y Royal Schiphol Group tin un relacion distorsiona di cual por dificulta e proceso pa por finalisa e negociacionnan cu Royal Schiphol Group. Pa nos mañan e discusion aki mester worde poni den un contexto di cual cu nos ta bisa cu Triple A su bienestar ta esun cu mester sali bo por bisa beneficia den discusionnan di mañan. No ken ta e Raad van van Commissarissen, pero Interim Management Team, pero Triple A su aspectonan operacional, su aspectonan comercial, financiero, mirando e balor ke tin pa nos economia, pa turismo, pa bienestar general di Aruba, mester su mester ta e punto di salida mañan. Unda cu nos bay ba dialogo, den dialogo, den transparencia, nos bay tuma e decision mañan y esaki ta al contrario di locual cu Parlamentario Dangui Oduber a haci. Locual cu el a haci ta den 12 dia di gobernacion. Esaki ta ki aña? Esaki ta 2017. Nos den 12 dia di gobernacion, nos a hiba dialogo cu Royal Schiphol Group, nos a yega na un MOU, nos a percura pa restaura relacionnan cu a wordo kibra den apenas 10 dia di gobernacion. Parlamentario Dangui Oduber, den 12 dia di gobernacion, no a cumpra ni pen cu papel pa su bureau ainda, a manda carta y retira tur e hunta completamente. Colectivamente a manda un carta retira e Raad van Commissaris di e tempo ey. Y nos ta den momentonan aki, ta importante pa mi lesa e contenido di e carta cu el a manda. In mijn hoedanigheid als vertegenwoordiger van Land Aruba, als aandeelhouder van de NV Aruba Airport Authority NV, onder dankzegging van de door u bewezen dienst, verzoek ik u om mij per direct, per direct, uw ontslag aan te bieden als leden van de Raad van Commissarissen van voornoemde vennootschap. Mijn bedoeling is, mijn bedoeling is om per direct nieuwe leden in voornoemde raad te benoemen. Esaki bo no por interpreta di ningun manera. Esaki ta un karta ku a wòrdu mandá pa e Raad van Commissarissen di e tempu ei, sin duna nan inspraak, sin sinta ku nan na mesa, dialogá, komuniká bo vishon nobo, sin tin transparensia, duna nan e oportunidat pa nan ofresé nan perspektiva al kontrario na lokual ku nos ta hasi, a manda un karta i retirá tur e Raad van Commissaris kompletamente i reemplas'é ku Raad van Commissaris ku lo a karga mi ta asumí su vishon di e tempu. E no ta mas ku lógiko ku Minister Cecilia lo kier personanan ku bo tin konfiansa di dje tòg pa tin representashon den un Raad van Commissaris, Minister? Den momentonan aki ta importante pa nos pa nos subrayá ku e bienestar di Triple A ta nos prioridat. I nos a sinta na mesa mañan, komboká i nos a invitá e Raad van Commissaris tambe pa ta presente pa nos por diskutí e tema aki pasobra mañan nos ta bai tuma desishon ariba e tema aki. I pa nos ta importante ku esnan ku wòrdu apuntá ta esnan ku por karga e vishon ku nos lo deseá di implementá. I e vishon aki ta krea aliansanan stratégiko, kontinuá ku e koperashon ku Royal Schiphol Group, ku na e momentonan aki ta un partner klave den e proseso di ekspanshon ku aeropuerto ta eksperensiando, ku ta krea trankilidat si ke lendersnan, trankilidat finansiero pa nos por kontinuá ku e ehekushon di e proyektonan aki. Pero tambe lokual ku ta den MOU, ku ta kapasitashon i preparashon di nos hendenan. Tin diferente prosesonan ku den momentonan aki, foral di Corporate Governance, di kual ku Royal Schiphol Group ta yuda nos modifiká prosesonan di Good Corporate Governance pa nos tin e prosesonan i tambe un framework legal in place pa garantisá Good Corporate Governance. Tambe ta den e MOU ku nos ku nos ku nos a firma ku Royal Schiphol Group. I esei minister no ta mira den e bord aktual? Den momentonan aki, lokual ku nos ta wak ku e ta un proseso unda ku bo mester tin konfiansa. Konfiansa entre e bord, Royal Schiphol Group, pero tambe directie, den momentonan aki entre management team, mester tin konfiansa i sinergia pa nos por bai ehekutá e vishon general di kual ku ta wòrdu determiná pa e minister. I tin konfiansa den nan? I den momentonan aki nos ta sinti ku tin un relashon distorsioná entre e hunta di supervishon i tambe Royal Schiphol Group. Ja. Vince Bozet, un nomber conoci pa minister. Nos tin entendi cu minister e ta actual e president di Raad van Commissaris. Nos tin entendi cu minister lo kier lag'e den su funcion. Esaki ta cuadra? Esaki ta un nomber cu den discusion cu Royal Schiphol Group a bini hopi dilanti. E ta un persona sigur cu tin su cualificacionnan, cu ta ta forma parti caba di e hunta di supervision anteriormente, pa un of otro motibo a wordo retira y esaki a sosode contra tur e normanan di corporate governance y den momentonan aki ta un persona cu nos ta evaluando pa forma parti di un proximo Raad van van Commissarissen di Triple A, mirando su cualidadesnan, ta un yu di tera, pero tambe mirando su conocimento amplio y su experiencia amplio riba e materia aki. Dus no ta asina cu personanan cu tabata di confiansa den minister anterior su hendenan cu e ta pone nan minister ta diskita tur y pone bon hendenan di confiansa, esei no ta e caso ora. E ta den posishonnan aki ta importante unda bo por tin konfiansa, pero tambe bo tin diferente profilnan. Personanan mester por kumpli ku sierto kualifikashonnan personal. Den funshonnan asina no tin espasio pa friends and family. Ta aspektonan di miyones, ta trata di kurason di bo ekonomia. Ta trata di bo maneho di bo aeropuerto, aspektonan operashonal, development, inovashon, kon bo ta bai garantisá ku e prosesonan ta mas sostenibel, kon bo ta bai prepará bo aeropuerto. Pa futuro, aspektonan di aviashon, di safety, normanan internashonal ku bo tin ku kumpli kuné, ta aspektonan hopi serio ku no tin espasio na e momentonan aki pa bo bai hunga weganan polítiko den e momentonan aki, mirando ku Triple A ta den un proseso di ekspanshon. Ta momentonan ku bo tin ku perkurá ku bo tin personanan kualifiká ku ta profeshonal, ku tin nan kredensialnan, ku ta kumpli ku sierto profielschetsennan, ta bini na remarke pa posishonnan den hunta di supervishon. Nos ta aserkando esaki hopi koutelosamente, hopi profeshonalmente i manera mi a indiká, den tur transparensia. Mañan nos ta tuma un desishon ariba e tema aki, nos a invitá e hunta di supervishon pa ta presente, pa nos por skucha di nan banda, pasobra tur lokual ku nos hasi, nos ta hasié den bon diálogo i nos ta ofresé, al kontrario na e aktitut di kobardia di parlamentario Dangui Oduber ku a manda un karta retirá tur e hunta di supervishon na 2017, nos Nuebe di aprel a ofresé nan oportunidat pa ofresé nan perspektiva den e aandeelhoudersvergadering. Nan perspektiva nos a tum'é den konsiderashon. Nos a bai den proseso di negoshashon huntu ku Prome Minister, huntu ku Minister di Finansas. Esaki ta un proseso i un diálogo hopi konstruktivo. Esaki a desemboká den firma di un MOU e mesun dia pa kontinuá ku e negoshashonnan pa ku yega na un areglo nobo di un koperashon stratégiko i nos ta hasiendo esaki den diálogo, den transparensia, kumpliendo ku e kuadro legal di manera mi a bisa, ku e statutonan, pero tambe kumpliendo ku e normanan di Good Corporate Governance. E management team aktual minister tin konfiansa den nan? Nos a indiká ku nos ta konfia pa nan por guia e proseso di negoshashon. Esaki a sosodé den un aandeelhoudersvergadering e djaluna despues, tabata diestres di aprel, nos a tin un aandeelhoudersvergadering huntu ku e representantenan di Royal Schiphol Group i nos a indiká na e intermanagement team ku ta kompletamente lokal, nos propio hendenan ku nos tin konfiansa den nan pa guia e proseso di negoshashon i pa pa tene e perspektiva di e vishon nobo di e kabinete aktual den konsiderashon, pero tambe tene e bienestar di Triple A den konsiderashon. Ta sinti ke Enrique bor di Triple A e relashon ta un poko turbulento. Kon ta den ata e minister ki minister basica bor ta e pasobra ta personanan di konfiansa di ex minister Dangui Oduber ta bai mantene nan trabou of meskos awor ke ta bai wak profielschets of hendenan ku ekspertisio no ta bai pone hendenan di konfiansa di minister den den ata por ehempel den bord? Bo tin diferente bord i mas ku klaro den e posishonnan aki ta posishonnan klave. Ta posishonnan stratégiko i bo lo mester personanan profeshonal ku ta kumpli ku sierto standardnan pa bo bai implementá i ehekutá bo vishon. I awe mainta den Ministerraad nos a disidí tambe, tabata riba ròl di Ministerraad, pa nos por atendé ku e bord di ata di kual ku minister tin tres representante di kual ku por nombra i nos bai inisiá ku e proseso aki tambe. Dus lo remplasá esun ku tin aktualmente pa hendenan ku minister tin mas konfiansa den dje, mi ta imaginá. Sí. Minister mi sa si bo ta abri na parti di medio e señor Oduber, Marco Oduber hopi tempo na cas e haña diferente studieopdrachtennan. Ki ta bay pasa cu señor Marco Oduber? Nos a algun siman pasa nos tabata tin un bishita di trabou na medio. Nos a discuti diferente tema, tin diferente bo por bisa retonan pa cu e departamento di medio ta un departamento cu a wordo neglisha. Bo tin un scarsidad di uno di di kapasidat, di personal, pero tambe mester invershon. Pasobra den momentonan aki e departamento aki ta hopi importante, pasobra bo tin medio ku ta supervisá lokual ku ta e desaroyonan di di huer, pero tambe esaki ta importante pa bo aspekto di aviashon. Pasobra si bo no tin medio operashonal efektivamente, avionnan no por baha na Aruba. Esakinan ta normanan internashonal, standardnan internashonal ku ta un departamento ku meresé atenshon Invershon, esaki ta lokual ku nos ta bai hasi tambe. Pa ku aspekto di Mark Oduber, nos ta bai tin den simana aki un kombersashon kuné tambe, dun'é espasio, sinta na mesa tambe i hiba un diálogo konstruktivo pa kuné, pa wak kiko ta su pensamentunan i su perspektivanan, pero sigur nos ta tabata tin un kombersashon hopi ameno, hopi konstruktivo ku Departamento di Medio Aruba, ku e direktor, pero tambe diferente empleadonan. Nos a sinta, nan a kompartí nan preokupashon i perspektiva I sigur esaki tin nos atencion di nos ministerio y nos ta den momentonan aki tumando pasonan concreto pa nos por mehora e parti operacional di meteo. Tin apetit pa traha cu Oduber, Marco Oduber? Nos lo sinti e siman aki pa nos determina kico ta e decisionnan cu lo wordo tuma, pero sigur nos lo bay tin dialogo cu. Meneer Oduber pa scucha su pensamento y su perspectivanan tambe. En ese proceso bo ta abri un pregunta un poco mas politico, na final di dia meneer ta lider di lista di avp, tin diferente preocupacionnan pa cu activista o sostenedornan di e partido, hasta bo scucha frasenan bijvoorbeeld di cu den cas di mi tata no tin lugar pa traidor, cu dunamento di trabao entre otro den cocolishi, cu boso tuma hendenan cu tabata traha pa ex minister, minister su fotografo por ehempel ta ex fotografo di minister Dangui Oduber. Em ki boso bezig kuné? Boso hende nan ta un poko rabia. Tuma nota na vosifera esaki na minister. Esaki mi ta kere ku den tur gobièrnu bo ta bai hañ'é. Den momentonan aki pa loke ta trata nos tin un proseso di un seleksieprosedura. E proseso di seleksieprosedura aki ta enkaminá. Den momentonan aki bo tin diferente funshonnan ku lo mester bai wòrdu yena. Foral na bo ministerio bo ta buska diferente ekspertisionan, personanan ariba área di maneho, personanan ku tin konosementu legal pa asistí bo diariamente den bo trabou. I nos ta aktivamente na e momentunan aki organisando nos birou. Nos ta a pasa un proseso di solisitatie, tur minister a hasié konforme palabrashonnan ku a wòrdu hasí. Tur minister na e momentunan aki ta organisando nan birou. Poniendo e detayesnan final pa ku esaki, bo por mira ku tur ministerio ya ta funshonando kaba, ku tin nan hendenan kaba, i pa e aspekto aki sigur nos ta tuma nota di diferente ekspreshonnan ku sigur mi ta kere ku ku esaki ta algu ku bo lo por tuma nota di dje ariba medianan sosial, bo por tum'é tambe den e debate públiko ku ta un preokupashon. I pa nos den momentonan aki nos por tene nos hendenan trankil ku e prosesonan ta prosesonan obhetivo i ku e lo tin un resultado benefisioso pa gobernashon di Aruba. Kon ta por hustifiká nos sostenedornan, kampañadornan, e palankanan di avp di tur momento di hendenan di di por ehèmpel mep den Kokolish, por ehèmpel minister su fotografo ku tabata fotografo di mep por ehèmpel? Sí, segun mi ofisialmente den ministerraad ningun dokumento a wòrdu prosesá ainda. Ya, dus minister no a tuma ningun hende di mep. Oficialmente den ministerraad ningun documento a worde procesa. Ok, danki. Thank you. Ta Minister Wendrick Cecilia, e ta minister di Turismo, caminda labor tambe, caminda nos haña un prome reaccion ariba e punto di aeropuerto pa cu bord, no solamente den Triple A, pero tambe kico debe pasa cu ata. Y mirando tabatin hopi preocupacionnan, e ta yega cerca nos y ta na nos deber pa punto minister, e sostenedornan di partido avp por ehempel, ta rabia di futuro tambe, ta rabia, nan ta vocifera esaki na nos y na mas cu claro nos puntra minister tambe, na final di dia e ta lider di lista tambe di avp pa un reaccion ariba puntonan cu ta pasando den comunidad. Mas bien ta di skina di e sostenedornan, nan kier sa kico ta pasando, mirando cu nan ta pendiente tambe wak si nan ta logra haña un chance of si ta solamente personanan cu tabata traha cu ex gobierno, gabinete Wever Croes uno y dos, e no ta un secreto cu ex minister di Glenbah Cruz tin varios sostenedor di dje cu a haña trabou entre otro cu minister Geoffrey Wever, minister Gelin Cruz a tuma varios hende di mep, nos tin entendi cu Dòkter Anders Mervin Whiteras tambe tuma sostenedornan di mep. Pues hendenan cu tabata traha pa e gobierno anterior, esta mep Raiz, a ta parse cu tog tin e miho suerte of miho chance pa tin trabou den coalition mientras esnan cu a pega bandera, cu a Print t-shirt, plak sticker, kisas no ta yega na e suerte ei, pero nos a punta menos tòg konekshon ariba e punto aki. Speed Patrick, mi sa si tur kos ta duidelijk e banda, pero for ki banda nos tin tur informashon nesesario i e komunidat ta bon informá tambe, no solamente riba e prosesonan ku Minister Wendrick Cecilia a ta bezig kuné, pero tambe un poko mas den skina polítiko, preokupashonnan ku sostenedornan di avp Futuro tin, i ta mas ku klaro bintikuatro ora dòt kòm ta punta Minister one on one pa asina e duna su kontesta tambe. Danki Brian, ya nos ta cuminsa canta caba den studio aki Pueblo lanta riba, uni bo forsa cu mep. E de himno bo tin cu toca den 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 Cocolishi paso mi ta bisa bo mi ta bisa di ki Henny Eman ta bolter den su cay morto awor aki paso tempo ya imagina bo Nel Oduber prome ministro Speed anto bo ta bin cu hende avp den. Bo sa, Ta saka su siribana riba bo. Asina me, y awe mi ke bisa danki, danki bo tata bo ta bisa si papel ta scop Hopi hende ka na manka. I den e kas aki, papel A skòp bo. A skòp bo. Pasobra. Pasobra abo bai para dilanti aeropuerto, kritiká Wendrick Cecilia ku e ta kita hende for bord, hermano abo hasi pió. Abo no ni papia ku nan. Wendrick a papia ku su bo brother. I ainda falta pa papia ku nan. Ku hendenan di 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 anyway ta masha hopi tur tur e ekspertonan di map den aeropuerto. El a papia ku nan. Ainda mañana e tin papia ku nan. Mañana ta, mañana ta den, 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 segun mi, den religion katóliko nan ta bisa mañana ta e último sena. Ja. Mañana ta e último sena di e board di Triple A. I ya kaba e nobo ta biniendo. I, pero danki bon por rabia. E president commissaris di mep, Vince Bosset, a bin bek. Pero danki kite no. Ata danki te? Danki kite. Sa la gai ke bin, danki pone, e gai ke bira brother ku Schiphol, danki no keda contento, na kite. Awo Schiphol a bin kune bek. Ke men. Den un otro gobernashon. WR di e mundu ta lora ke tu bai. Ante e mundu a lora bin bek, ata Bosset ta bek. Kaya ta papia ku Marion Khan, ex president tempu di avp di aeropuerto, segun mi tempu di Tempu di tempu di mep ku ku Otmar tambe el a keda. El a keda, e ta un profesional. Un profesional. E tin hopi aña, Schiphol ta konfi'é, e ta rubiano. E segun mi ta yu di e meneer di wat kan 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 alleen. Anto segun mi ta ruman di Ruman Rene di Kan. Rene Kan. Nan tata ta tin joyeria kan. Wat kan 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 alleen. Anto e par apare ka e ta papia e ta bira president bek di Triple A i skucha nomber di Bosset. Ka e ta papia nomber di e kamiga aki Philippe Laren. Ku ta konsehero chief of staff tambe di minister, bankero, dakotero, importante no, importante pa bo tin hende ku konosementu di kaya. Pasobra ora bo tin muchu accountant ku muchu abogado ku papel, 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 leu a leu bo mester sa kiko kaya ta papia. Anto einan bo tin un bankero dakotero. Ke men Felipe Laren tambe su nomber ta menshoná. Ku kaya. Ku sa ken ta ken, unda strings ta kore, ken ta mara na ken, ken ta ken ta bon ku ken, ken ta, bo mes sa. Anto esei ta nombernan ku mi ta skuchando. Mi no sa ken mas, pero tin interes. Ban wak. Esei ta pa e parti di aeropuerto i Pero ayera tin un reunion di ata. Esaki ta e karta, wak, shon. E Bo ta e karta bem ki lesa e wak karta. aki. Awor e Wendrick Cecilia a lesa e karta aki. I pero el a bo ta kai pone den e box di ala. Alá hañ'é karta di ke men dan i no rabia ku nos, bai bringa ku Alá. El a haña kinan e karta ku bo manda masha bunita mes, diesdos dia bo tin na mando. No, pero bo sa bai parti dilanti aeropuerto awo, anto bai bai bisa kone pasobra bo a kon karta sali ki. Ate karta sali komo kita tur hende for trabou ki op staande voet. Mijn bedoeling is, di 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 su desishon, su su. Awo ora ora ku ora ku Brian a puntr'é, pero meneer, señor Oduber, Abo hasi meskos. E di, No, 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 no. Ami no kita nan. Amo a pidi nan espasio pa mi por traha hende di mi konfiansa. Pero e karta bisa, bo bo bisa, bo pidi nan pa Danki, bo pone retiro. mi kòrda mi defunto tata. Defunto tata, polis tira klòp pa loko. Mi di, pero papi, kiko bo ta skibi riba papel, riba rapòrt ora bo tira klòp asina? E di, no, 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 bo no skibi nada. Mi skibi, hij werd op de meest gepaste manier tot orde geroepen. Abo hasi meskos. Ba kita nan fetro? No, mi kita nan. Ma djis pidi nan espasio pa mi por nombra hende di mi konfiansa. Ta kita ba kita nan? Awor, esei ta loke bo a bisa nos. Pero ora mi lesa e karta aki, palabra kla, si Alá bo kohe hasi mas grandi, pasobra ta sinkuenta aña mi ta bai hasi aki na sèptèmber. I Rek, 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 trankilo. Pasobra esun ku ta mirando nos tambe ta. Oké, awor. Mijn bedoeling is om per direct nieuwe leden in voornoemde raad te benoemen. Imagina bo. Ke Mi men- intencion ta di ko ke men Ke hala bisa bo di kita, bia pero hala sorry. kita. Ta meskos e guy di medio di ku Brian, hala kita, hala kita. Ke men, awor mi skucha minister bisa ke el a papia un bon reunion ku Per medio. direct uw ontslag aan te bieden als leden van de Raad van Commissarissen. Bo no worry ku nan, bo no worry ku nan experticio, bo no worry yu di ken nan ta, bo no Awor- worry kua skol nan tin, baho manda nan kas. Bai bo kas. Awor ku ta hende mep, Awor bo ke pa ku e mi homber aki, Wendrick Cecilia tene kuenta ku Gerald su. Ai ta piká Gerald. Nan a kita bo for aeropuerto. Ruman, skucha. Un mensahe na mi amigonan den bord. Bo mester tin sierto orguyo personal tambe. Bo mester tin sierto integridat personal. Na momento ku gobièrnu a kambia di prinsipio, gobièrnu a kambia, bo sa ku ta mep a pone bo. Ora ku tin un gobièrnu ku asignatura nobo, si tabata ami, Mi ta manda un karta pa e minister mi mes, mi ta laki manda mi karta. Despues elekshon djabièrnè, djaluna mi ta manda un karta, mi ta bis'é per onmiddellijk mi ta pone mi stul ter beschikking. Mañan ku Dios ke, e minister bisa bo, Señor Paskel, danki pa bo karta, pero mi ke pidi bo keda te ora mi haña un otro hende, pasobra mi no ta kla. Manera nan hasi oki ku e super ministro plenipotenciario di mundu, Adi Thijssen, se ta miho, Ku no ta tin, bai trabou ku avp. no tin niun hende na mundu den avp ni den futuro. ku tin un bon relashon ku Union Europeo. E mihó hende ta Adi. Anto e ora Gerlin a pidié please keda tres luna. Promé bia den historia polítiko di Aruba ku ora ku un gobièrnu di otro asignatura kambia. Pasobra tin un kanshon ta bisa, Papi no te vayas, ki ta Adi no te vayas. Promé bia den historia ku un gobièrnu ta kambia, anto e gobièrnu nobo ta duna e minister bieu un kontrakt, un DVO, pa e por keda traha ku nan un par di luna mas, pasobra e gobièrnu nobo no tin hende. Sa ki ta e kos mi ta bisa bo ora mi ta bisa e hobennan ku ke bira minister, be careful what you wish for. No, mi ke bira minister, mi por, mi por! Ata awor bo no tin hende. Fe den kampaña kaba ku bo ta sa bo ta ke koninkrijksrelaties, bo mester a prepara un hende pa bai België pa bo. No awor! Awor no tin hende. I kere mi spitu, wak bo ta wak en juni ta bolbe rèki. Ke men Adi, kumpra bo kaha di biña, pasobra bo ta avp ku futuro ta paga bo. Pero nan a bisa Adi, bo bo keda den e kas, bo tin ku dònder òp si, bo tin ku prepará ku un Pero e no tin ku pone un kas p'e. Adi a yora, ni ke un kas tambe. Si el a pidi en ko. El a pidi en ko. Pero ke pasa ku baba? Baba no keda kla. Nan a bisa mi el a pasa screen. El a pasa screen toko. Ase Mike me a bisa. Mike bisa ku flying colors. Pero nan huramente ainda. Pero en todo caso, ban mira den ki direccion na final y tambe e señor Wendrick Cecilia, ministro, bisa que ta tin un bon reunion cu Meteo, no bay laga Marco di Berafo. Mep a persigui e hombre ey. Ursula Arends a bin, el a laga e hombre afo. Red, Pater Rampe ta tin asina curashi di manda e hombre bay bira doctor, paga pa di gobierno, pa Universidad di Aruba, pa e coy Meteo. I e boso ta laga traha. Boso ta paga un hende di Kòrsou, un pensionado pa bin Aruba, traha un par di ora. Bebe rom, Bebe rom. Bai busca kas. Den, den chines. Hala kita bai kas. Ora bo bai entrevist'é, puntr'é, mal tempo ta bin Aruba, e ta betrai den. E ta sita ku E di, lobo. Hala kita, hala kita. E ta sita na bar lobo pa bentana. E sa ki Awa ora ta solo ta yobe baha, pafó. e no sa ki ora solo ta sali. Horkan ta lanta e dak di Tai Hun Yung bai kuné, en same, e ta den e olpar. Ai! Pero aceita vida, ruman. Pero segun ministro, Aruba segun ta ministro tin un bon reunion. Aruba ta un bon madrastra y mal mama. Pero mi no spera cu bo laga tur e trahadornan di meteo laba bo celebro, Wendrick. Cecilia, bo laga tur e trahadornan di meteo laba bo celebro. Pasobra nan ta pinta Pasobra bo. ta tin di nan liga na e ex minister tempo ya di mep cu Chris, cu amigo di Chris Chris Romero. Romero. Anto eynan nan a bula cabes. Y cu pasobra tin un di nan cu ta malcria y no ta bay cu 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 e director. Pero e director tin papel, e ta studia, e bai curso. Un ta curso la bai di enseñansa pa empleo. Mane bieu ta bisa, e tin pampel. E ta un homber cu mi ke men, e tin mas papel cu tur. E tin mas papel cu e director actual pensiona. Ta doctor e ta. Ke men, bo ke splica mi cu na Aruba, gobierno ta manda un rubiano, cu bon, mi bisiña ta, mi mami biba no. Unda tin, unda tin casa di juguetes no? Sí, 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 casa di juguetes, sí, sí, casa di juguetes, sí. Na reton di Ponton y nada biba, casa bruin esquina. Banda di e pisca tambe. Banda di e pisca. Nada camina pisca pa aquarium tambe ta mucho. Juist. Anto, si bo mester compra, pasobra leu leu bo ta mata su bisiña tambe. Anto e ora. Koisi Krozendijk, e kere sera mi. Koisi Krozendijk kere sera speed. Na warda camina awe nena san sta. Claro, pasobra speed ta bay venena e pisca di su bisiña. Mester tempo e Anto no ta speed, no? E tempo e koisi bo por spanta mi. Awor bo por spanta mi mas. Awel, koisi sa ku man, mane un bras i hero su de ki. Mucho mi ta sera bo ku tur e djakanan den prison. Speed ta kumsa yori. Bo laga. Si no konta bai tempo ya, no? Mi tata sa kambia mi chalina na pia. Te wardi polis bieu i nan ku ta riba potret so bo ta wete e dia. Pero esei te, rumannan. Pero Ban wak kiko ta bay pasa den e proximo dia nos dilanti. Pasobra tin e cos mas ta pasando, no? Pasobra e homber ke a bay topa cu Armstrong te na Dubai. Pa bo sa. Pero prome cu mi bay nan shona, bo ta buscando trabou, bo ke trabou di sandblast, bo ke part time of bo ke full time, sandblast. Abo ke un hende, bo ta balente, bo ta un hende fuerte cu bo haci trabou di sandblast, awel mi tin un trabou pa bo. Full time of part time. Yama awo, 594 Kuater tres ocho tres. Yama awo sinku nuebe kuater kuater tres ocho tres i kla bo ta bo tin un job i nan pa hasi trabounan di Sandblast. Esei ta full time of part time. No lubida. Tambe awe ta hasi sesenta aña kasá. Cheke pa mi. Sesenta aña kasá. Ciro i Ramona Robert. Ciro Robert y señora Ramona Robert a haci. 60 aña kasá. Mi ta felisitá nan i asta mi kier a bisa esaki. Segun mi djadumingu na e bendishon tambe durante selebrashon di Monseñor su despedida etc. Pa gradisí pa tur loke el a hasi Monseñor Luis Seco. Awel einan e momento ei, hermano, mi a manda e potret fei trempan pero aparentemente esei tabata e momento ku nan a haya e bendishon di Monseñor Luis Seco, Obispo. señora obispo y señora Ramona Robert y Ciro Robert. Esaki ta un momento hopi bunita pa nan. 60 aña. 60 aña pero casá. Casá. Nan tin mas aña casá cu nos tin na bida. Imagina bo. Un pabien sigur y nan ta un ehempel pa hopi, pa hopi. Ala casa pa caba, pasobra si no bo ta yega 60 aña. Bo ta muri bay sin yega Bo ta muri 60 bay sin aña casa, casá. pura. Pa bo sa. Anto, ey, bo sa kico ta berguensa, ruman? Laat mi bisa bo kico ta berguensa. Cu na FFD. No. Y Esaki no ta AVB. Esaki no ta berguensa. Esaki ta berguensa nacional. Bo ta kere hende yega mainta al mar kita nan coriente. Tayer na core cu directeur, cu e president di AVB. Mal maneho financiero. Ayera e president por a scapa si na kita coriente yera. Pasobra nan lo tende reunion. Ayera nan a kit'é schorsi, el a bai ku e token, e dos tokennan ku e meta e meta pasa plaka pa su me, awe Elmar a bin ku un skèr. Ku e hòmber aki? Iroskin. Anthony Iroskin. Anthony Iroskin a bin ku un skèr asi pap! Kita koriente na FFD, na Simon Tonio. Nort, na Simon Tonio tambe. I tambe na Frans Figaroa. Nan a bai pag'é despues si. Sa ke a fia nan plaka. Digo pag'é ta ku. Ke men ale, ta ki maneho bo tin den FFD ruman abo ta president. No culpa ningun hende paso e dicho ta bisa si lama seca berguensa ta pa Dios. Abo ta responsabel pa FFD. Bo no ta paga coriente, nan a corta coriente. Berguensa, un fundacion cu ta e placa di loto cu mester maneha facilidadnan deportivo di e pais aki ta yega na un cierto decadencia Hunto cu AVB. Tur dos ta liga mep. E ta tur hende mep tin y nan tur sa cu investigacion ta bay bin. Ya Gerlin a anuncia caba, minister Gerlin a anuncia cu ta bay bin investigacion y ta hole cel. Y ya cu ta hole cel, nan a dicidi lubida di paga Elmar. Awel, Iroskin di aki nan tin wega, aki tin wega y mangel. Esun cu no paga Elmar, nan di pap! Se fue la lu. Ya bo sa. Se fue la lu. Pero, tende, mi tin un informacion tambe pa bosnan kinan cu ta masha importante pasobra e minister, mayoria pa cu yen comerciante no ta contento cu e intencionnan di Geoffrey Wever cu a instala manera un fair trade. Cu e fair trade di men? Fair trade. Aha, un, un, un pa No, asina. un, un trade mission. No, no, esun di controla pa Ah, wak si fair trade. kartel. Sí, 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 pa, Pa pa wak pone kartel hende vorming. ku na ke koba den bo negoshi, Sí. wak si tin kartel vor, kartel vorming ku tur e konan ei. Kon bo ta yega na bo prijs ke kon. E koe en ta bai, en ta bai. Anto, mi tin un bon notisia pasobra un di nan ta, ku awor aparentemente ta un sierto destinashon, entre otro barkonan di container ta un kompania ta handle e. Anto e riba tur container ta yega Aruba via Miami, ke lugarnan ey. Bo no ta haya barconan ta bula, ta biaha directo entre Aruba, por ehempel, cu Colombia, cu ta bin hopi carga fo'i Colombia. Por ehempel, bo bin palo fo'i Colombia, bo bin cuminda fo'i Colombia, hopi mercancia, containernan cu berdura, fruta, delaste. Carni pronto tambe cu ainda nos no tende, pero ta cota canando tambe, ta cuminsa Añas. crece carni. Paso awor ki rond mundo ta e carni di Colombia. Aruba so, segun nan, no, ta riba e standard. Imagina bo, nos tur ta bay Colombia pa AZV, nos tur ta come carni. Ora nos ta den, ora nos tin grip, cu nos nister dos biaha, nos ta bay un dokter na Aruba cu ta beg geregistreerd. na Europa. Pero Dios pordoná, ora nos ta hopi malo ku nos ta den muri, nos ta bai Colombia si ku hende ku no tin beg. Splika mi e lógika, pasobra e skol ku mi a bai na La Salle College no ta, mi no por komprondé. Ke mi ora mi nister ku dos grip ku mi mester un paracetamol, mi mester bai si ku un dòkter beg geregistreer. Pero ora mi bida ta den sí of no, mi ta bai na Colombia, señor, si nan ta bon. Tin algo Anto, ta cuadra. anto, anto, eh, no, e dia mi papia cu Edwin, pasobra mi ta na Colombia, anto mi topa cu hende, nan ta bisa mi, Spit, mi sta atende koki, tin hende cu tin shete siman yabou. Nan no por ni keda kla pa bin Aruba bek. Ke men, nan, nan haya nan tratamento kaba y nan tin shete siman ta wara un ticket. Anto tur dia nan tin ku bai mendigá pa Segun nan mi, haya segun plaka mi tin un cash. kompanianan ku ta gana Ta plaka pa strikando kada dia plaka. ku hende kere. Anto nan ta rèk bo. Nan ta bisa, no, mi ta kla kaba. No, pero kita un par di dia mas, bo ni purá. I ta strika plaka tambe, pasobra asta nan ta ora di paga, ta manera ta manera ta understand bo ta bai kobra plaka di kuminda cash dilanti tur hende, tur hende sa ku bai a plaka pa kuminda, bo sali bai afó. Unprofessional, unprofessional, mi sa ku nan ke kambia sistema, kiko, pero e no ta bai. E No bis'é koi muchu duru sistema pasobra aki Miguel Mazur ta no rabia ta ta kuminsá bai. zundra, e ta kuminsá zundra Edwin Jacobs E trobe. Edwin bis'é dikon bo ta bai, mi tin un par di biaha ta bai Colombia, mi no ta mira Edwin den avion, ke men. Pa vi Miguel a stop. El a stop. La bama. Pero biniendo bek E ariba no ta loke bai ta. busca su salud na Colombia, segun mi e salud mi ta bin Aruba. E salud mi ta bin Aruba, oke ta bon, ta kla, e su dokter ta bin Aruba. Pero, manera bo a bisa bo. Tin un, mi a comprende cu tin un proceso andando pasobra e barconan, por ehempel, e di berdura, fruta y hopi mercancia cu ta bini di Colombia, mester ta subi na Barranquilla, sali bay Cartagena, Cartagena ta coge barco bay Miami, di Miami ta bini Aruba, henter porta pa porta nan ta nan ta nabega y cada porta cu bo yega ta nifica e container ta bira mas caro. Awel, mi ta dando informacion positivo y bunita cu probablemente den un corto tempo, probablemente den algun siman, ta bay cuminsa sali un barco cu binti container for di Colombia. Un barco di binti container lo sali for di Barranquilla, Colombia, directo pa Aruba. Kico esaki ta bay trece cune? Esaki ta bay trece cune ku e containernan probablemente lo por kore ku un deskuento ku di entre 40 ku 50% mas barata. 40 pa 50% mas barata riba kada container solamente dor di skip e biahe di Barranquilla Cartagena, Cartagena Miami, Miami Aruba. Ku ta un durashon largo tambe. Ku bo berdura, bo fruta, etcetera, etcetera. Awor ku bo ta sali direct i si tur kos ta bon, nan ta kedando kla i mi ta spera tambe ku Minister Geoffrey Wever steun sikiera pa un tres, kuater, sinku, seis luna e kuponan ku probablemente nan lo lo yega, lo no yena ku binti total. Por ehèmpel, na Aruba tin biaha ora un air un airline kuminsá bula, Gobierno of segun mi gobierno of ata ken ta pake? Shen aña pasá si ruman. Si? Shen aña pasá. Awel el a pasa si. Awendia ta hasié mas. E ta hasié mas. Pero e tempo el a pasa awel awor ke esei ta aviashon. Si. Awor ke sa papia di. Karga. Karga maritimo. Maritimo. Anto pa nos baha e prijs pa e komunidat pasobra esei ta loke nos ta buskando. Pa baha prijs di produktonan ku ta bin di eksterior, pasobra tur hende ta bisa produkto ta karo tòg? Dikon? Pasobra ta bisa no, pasobra e freight ta haltu, esaki ta haltu, e kiko, i plus mep a bin ku un BBO aan de grens riba bo pa dal bo kuné 7%, ke men tin yen di kos ku awe mester bai buska un manera pa atendé kuné i nan ta spera, mi ta spera anto ku gobièrnu steun e proyekto aki, esta minister Geoffrey Wever. Por ehèmpel, pa e promé seis lunanan, o promé kuater lunanan, sinku luna, Kisas prome luna, si falta cinco container, e gobierno cover e cinco container. Toch bo ta bay cobre toch na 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 invoerrechter cu BBO in de grens. Bo ta bay placa toch. Ke men steun e cuater cinco container ney y asina bo ta keda baha nan. Di dos luna bo ta baha na cuater container y asina te ora cu cinco seis luna pasa, bo sta oke awor boso mes cargue. Pasobra te pueblo bo ta yudando pa e prijs baha. Y mi a comprende cu nan ta kedando cla pa e barco aki di binte container cuminsa nabega entre Barranquilla cu Aruba. Y tin hopi hende cu ke haci negoshi cu Colombia, pero e e e gastonan ta halto. Segun mi, por ehempel, nos amigo Frans Ponson. Segun mi, e ta buska basta. Tur siman e ta trese container for di Colombia. I kòrda bon, su webo ta barato, no? Si. Ke me, e, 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 si bo ke mas webo di Frans, anterior di Joffrey, bo tin ku promove pa e barco bo bin ku webi Frans di Colombia, pasobra e webi Frans ta barato. Frans su webo ta na baratillo. Bisa koe lenti ta rabia, lo mai, lo mai. Pero bo boso comprende cu esey ta idea, ma Pero comprende si cu tin mas interes si, tin bas interes di comercio Ah, mi pa ta kere cu Colombia. nan lo yena binti container Si, den. si, si, si. Vap, vap, E ta tur siman dificil pa ariba gobierno barco. bay bula den, pasobra mi mester bula den eso di Miami tambe. Pero mi ta kere si comerciantenan cera cabes, bo ta bay yene, pasobra den hopi cos Colombia ta mas barato cu Merca, pero. Ta dor di e flete. Nan tin juice. Nan tin miedo di trece pasobra no tin no tin garantia. Awoki bo tin un barco cu ta garantisa bo binti container. Ke men como comerciante nos ke. Na flete so bo ta spaar entre cuarenta cu cincuenta por ciento. Bula den, bula den. Men haci lihe y cusa prepara. Manera bo tende nan a Bula den pa nan bin cu carga pasobra bo mester bo laga coy den man di Ala. E ta pidi bo pa bin un container cu cuarenta mucha muhe. Esey no esey no mag, ora bon. E ta producto alimento. Un container di cuarenta pia carga Carga, di carga. galiña. No, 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 no. Galiña sin pluma. Galiña cu pluma nos kier. Nos, of e huevo barato di Frans. No bin cu, no, no, no. Esey tin problema suficiente caba na Aruba. Shona, laga mi bisa bosonan cu pa dia di mama, prepara pasobra Picaña Churrasqueria Aruba, cu ta un steakhouse completo cu a habri y tur dia ta yen, lo tin tambe preparacion cu e, entonces, tene cuanta sali no? 47.50, 47 Yaca Falls, pega cu ambulance, caminda cu Picaña Churrasqueria Aruba a habri y pa Dia di Mama nan lo tey. Cuminsa reserva seis trinta, seis nuebe, nuebe uno, seis trinta, seis nuebe, nuebe uno ta e number di telefon y cuarenta y shete cincuenta bo ta bay haya e mixed skewer, e mixed skewer cu ta chorizo, ribs, filet mignon y galiña cu bacon. Y tambe un mimosa pa cada persona. Esey ta e special di Picaña Churrasqueria Aruba ariba Dia di Mama. Ademas nan tin nan menu regular tambe, pero esey ta bay ta e special pa e dia ey. Anto awe djamars, ha, Pascal, scucha aki, scucha aki, Happy Hour ta bay tin na Oxygen Cocktail Lounge. Oxygen Cocktail Lounge ta bay tin Happy Hour awe di seis pa ocho, seis pa ocho, y tin tambe e Karaoke Night awe. Awe djamars Karaoke Night na Oxygen Lounge y di seis pa ocho Happy Hour Bucket Special di Chel cu Balashi pa 25 florin. 25 florin, Chel y Balashi Bucket Special. Anto djaranson, mañan Oxygen Cocktail Lounge tin pa bo e Wednesday Wings. Wings ta bay na un florin. Imagina bo, cos cu nos a lubida mas cu dos aña caba, so tu cobi un dollar, un cincuenta pa wings. Hasta a lata bo ta bende na dos florin. Anto awoki el a bira un florin Wings Night cu bucket special tambe y balashi. Asina ta, probecha, probecha Cheli Balashi na prijs special y wings na un florin mañan djaranson y awe tin e happy hour tambe cu karaoke night. Anto corda tambe riba e gala concert night di pre-Mother's Day. Ticketnan ta available na Hamaka Café of WhatsApp na 569 7359. 569 7359. Ticketnan available na Hamaka Café tambe. Boy Today y Tony Sherman cu un concierto pa mama djasabra dia 10 di mei 8 di anochi. Ticket ta 125 florin y ta un concierto cu abo no por perde. Tambe Kowloon Restaurant tambe tin e Mother's Day Special Menu. Appetizer ta bira e egg roll. E egg roll cu ta e lumpia sabroso di Kowloon. Tambe bo ta haya surf and turf como cuminda y Mom's Special Dessert y un glas di champaña. Busca di bo, cora bon, nan ta habri 10 or di mainta pa 9 or di anochi dia di mama. 43 95 582 5959 reserva di bo awo. Laga nos bay continua y tambe sene, si bo ke bay haci bo tratamento, bo ke bay haci un test anterior, mi kier acorda bo cu Sura, ya, Turismo Medico Sura ta cla pa yuda bo. Si, e ta cla pa yuda bo, pa bo bay te Colombia, nan tin nan clinica, nan ta atende diferente, diferente caminda, nan ta hopi conoci, hopi aña dunando servicio, 80 aña di experiencia, y tambe nan ta asegura na shete diferente pais, Colombia, Mexico, Panama, Brasil, Chile, Uruguay, Republica Dominicana. E ta atende mas cu 20 miyon persona caba nan atende y Sura Colombia, mas di 35 aña di experiencia den sector. Di salud. Turismo Medico Sur Colombia ta conta tambe cu un red di cerca di 1500 clinica y hospital y alrededor di 6000 specialista. P'esey mi ta bisa bo pa bo WhatsApp nan, ok, libremente na plus 57 plus 57 Tres dje sinku, shete ocho kuater, tres nuebe shete tres. Plus 57, tres dje sinku, shete ocho kuater, tres nuebe shete tres. Esei ta e number di telefon ku abo por kontak nan via WhatsApp, anto bo tambe ta bai participa of bo ta nan por yuda bo pa bo haya full e tratamento medico, e ta un turismo medico na Colombia cu tur e clinicanan cu nan tin. Probecha y asina bo tambe por haci bo testnan trankil aya na Colombia. Den studio na e momentonan aki nos tin Pastor Jairo Maduro, e ta di e parokia di Santa Cruz, Concepcion na Santa Cruz. Y e ta seca nos awe dicon Pasobra e siman aki ta siman importante, òf mañan ta un dia importante. Kaminda, meskos ku despues ku Papa Juan Pablo a fayesé, nos tur tabata pendiente ki ora e huma ta sali. Pero e proseso aki bo no sa kon e ta bai. Ya mi a lubidá kaba. Por ta su bo google bo ta haye. Tambe e ta splika bo. Pero nos a disidí pa abo ku ta na kas pon e splikashon Kon e proseso pa nombrashon di un papa ta bai? Segun mi, por ta mi sa kuantu biaha e huma mester sali, of ta un huma promé, despues otro huma, pero e tin su proseso. Anto e huma ta importante. Tur kamera, tur wowo ta riba e schoorsteen ei. Si of no, pastor? Asina mes, Patrick. Speed, bon tardi, masha danki pa oportunidad. Henter mundo ta ta rond di Vaticano den e dianan aki. Nos por cuminsa papia di un conclave na momento cu un papa ta fayece of e ta renuncia. Awor aki tin modalidad di renuncia tambe, na manera Benedicto a haci den ultimo tempo, aunke ta cos cu ta pasa pero masha rara bes. Y manera cu papa fayece ya caba ta bin un proceso pa cuminsa yama e cardenalnan rond mundo pa bini Roma pa prome pa entiero di papa, su velorio, su entiero y despues e misa di nuebe nuebe dia. Nan ta prepara ban bisa den un novenario. Djey e reunionnan di congregacion di di cardenalnan ta bini pa nan cuminsa wak e necesidad di iglesia. Pa wak ki tipo di papa ta bay kis, no? Un papa cu tin cu hiba iglesia den unidad, tanto paden y pafo di muraya, un papa cu ta bay promove pas, un papa cu ta bay tira padilanti e opcion pa pobernan, etcetera. O splica mi cu pastor, pa pa bo bira papa bo mester ta un cardinal? Bo mester ta un hende homber batisa. Ya pa cuminsa, ya bo mester ta sacerdote, Antes, ya, bo mester ta cardenal si, pero tin un proceso tambe pa nombra cardenal, no? Antes no ta nombra hopi biaha arzobisponan of algun obisponan di ciudadnan grandi pa cardenal, pero ultimamente Papa Francisco tabata nombra diferente pastornan cu no tabata goza di dignidad episcopal, antes tabata nombra nan cardenal, no? Ante ora ey tin ta opta pa no haya ordenacion episcopal, anto tin si ta haya ordenacion una bes cu nan ta cardenal, pa nan ta bira candidato e ora ey pa conclave. Cuanto cardinal tin na mundo? Awor aki na Roma tin 133, pero por tin mas, no sa exactamente, pero tin mas, pasobra tin esnan cu a supera 80 aña. Cu no por bira papa mas. Cu no por bira papa mas. Ke men nos tin 133 candidato cu por bira papa. Cu por bira papa. Y pa bira papa ta mara na edad? E ta mara te na 80 aña. Te na 80. Y con, con, y pa bo bira e edad no ta conta? No, no, si edad ta conta. Bo no por ta candidato pa papa si bo a pasa 80 aña. Pero bo no ta bira cu 79 tampoco. Bo por. Cardenal Sarah, un africano, ta den awor aki faltando algun luna pa bira. 80. Pa bira 80, no? Esey ta fusi gusi. Pero E ku ki edat bo por bira papa kaba? Bo por bira papa, ya, nos tawata tin Juan Pablo segundo ku tawatin 58 aña. Ah, ya. Relativamente yong, si. Awor, loke mi ta ta papia ku pastor Jairo, Aruba of nos region no ta representá den e kardinalnan, dikon? Pasobra no tin. No tin niun. Nunka tabatin? Sí, tawa, nos tin Cuba, awor ke tin un cardenal cubano, antes mi ta kere tawata tin un di Puerto Rico tambe, pero awor Na Aruba? ke na, no, Como no, no, cardinal? no. Den regio, Roma. den Caribe, no, Ah, den den Caribe. Caribe. No den nos, den nos ta hopi leu. Ke meni den Caribe? Ke meni den Caribe, e, e Antillanan Mayor, ke men Santo Domingo, Puerto Rico, ya, si nan tin un cardenal, nos tin un representante ku ta den cercania, no. Ya, esun di mas serkano tabata Francisco ta di Sur Amerika, Amerika tabata un latino ku nos ta hopi familiarisá kuné, no? Pero den nos region akinan serka serka ta esnan ku ta kardinal por por si tin kardinal na Repúblika Dominikana e tin ku bai e tin ku bai Roma, si tin un na Puerto Rico Ja. te Awo- ochenta. Awo kiko ta bay pasa den e dianan aki ku ta bin, por ehèmpel, i i ta kuantu huma? Pasobra esei tur hende ke ta wak pa ora bisa ofisialmente tin Ja, un papa. promé promé ke huma tin diferente kos ta tuma lugá. Manera awe Ta un biaha huma ta sali? No, e por sali vários biaha. Blanko ta un biaha, pero preto e por sali vários biaha. Asei ke men Preto, ku preto ke men ku no yega na un No a di. yega na akuerdo. Ke men no a yena e nobenta votonan ban bisa ku mester. Di Pa shen bisa. 33, bo mester Aha. 90 voto. Sí. Mínimo. Sí, mi mester, sí. Di shen, no ben, no Ma mi wak ta e tres película, cuarto, ma wak e Tres, pe- un tres cuarto, ya, película ta bisa hopi kos, Ma wak e pero película hopi de bia- avion, e conclave. Pero ta hopi kos ta pasa promé ku- Hopi kos, sí. Ta hopi lobbyment Pasobra tin, ke men ta den política so tin No, lobbyment, no, no, no. den Caminda- misa tambe. Caminda tin hende tin tur e kosnan aki nan, no lubida esei. Pero promé ku esei tin e parti di huramentashon, no? Awe mainta, por ehempel, a huramenta e hendenan ku no ta klérigo, algun di nan, sí, ku tin ku bai yuda den logístika pa e konklave, pa organisá, tin e dòkter, tin tin diferente otro hendenan ku ta yuda. Pasobra e kardenalnan mane ku nan drenta e Domo Santa Marta, ta hotèl pa e kardenalnan, ni selular, no tin ni señal di internet awor aki riba e lugá ei. Nan ta kòrt'é ful tur rònt. Pasobra ningun informashon no mag sali, nan ta rista ful e kambernan, si no tin mikrofon, si no tin kamera, loke sea. Ke men e ta serio. Ke men pa niun informashon, p'esei a yama kónklave, na yabi. Ora ku ta asina leu ku nan ta bai kuminsá mañan, ta hasi un misa promé, djei nan tur ta drenta Kapilla Sistina. Anto ora tur te den, nan ta huramentá, bèrdat, ku nan ta bai vota segun nan kurason, segun e presensia di Spiritu Santu. I e maestro di seremonia mesora ta bisa e extra omnes, ke men pafó tur hende. Extra omnes ke men pafó tur hende, periodista, sekretario di kardenalnan, tur hende ku no mester ta den, ta bai afó mesora. E porta ta sera, I esun ku ta traha mester huramentá pa nan Ta prediká. huramentá ku nan no ta laga bou di pena di ekskomunion, ku nan no ta bisa ningun informashon, ningun Ku nan detaye, skucha pasobra den. anan si ta bai kas por ta, òf bisa nan ta keda den, pero nan no ta pasa ningun informashon pafó di loke ta tumando lugar, no. Anto prensa awor aki di tur parti di mundo ta rond di Vaticano, ora e cardenalnan ta yegando, nan ta acerca nan pa nan por tin un idea ken por ta, no. Pero ta hopi combersacion tin, reunionnan entre nan cu nan, pa nan por bini na un papa, pa nan por bini un hende cu bisa no, nos ta pensa cu Speed ta un bon candidato, ya e no ta ni izquierda ni derecha, e ta net central, loke tabata e caso di Juan Pablo segundo, cu tabata un hende hopi neutral, anto nan a kise, aunke apesar cu tabata yong. Pasobra bo ta un papa cu bo tin cu bay lidia cune pa basta aña, anto e tin henter e futuro di iglesia den su man, no? Ya e cu su cardenalnan, pero papa semper ta tuma hopi decisionnan tambe riba su mes, no? Mutu propio. Ke men manera pasa cu Francisco. Ya. Awel, e ora ei e deadline ta keda pa? Tin un, tin un deadline? No, te ora cu haya, te ora cu haya. Consensus. Si. Ora cu e, ban bisa, ora cu nan no ta bin di acuerdo, tur e papelnan cu awor a skibi e nombernan ta awor kima y ta tira un quimico den dje, tin dos stof, anto e quimico ta haci cu e huma ta bin preto ariba. Anto e ora ei no tin papa. Ke men mainta tin dos votacion, atari tin dos votacion, cuatro votacion pa dia. Pero si main, mañan ki ora te promé? Den Caribe di Muebor ne. Di Aruba? Si, ma cuatro ora di madrugada segun mi. Muebor di ayanan? Si, si. Cuatro ora di madrugada na Aruba? Mi kesta ku si. Anto, pero ban pone si den e promé reunion nan haña 90 voto, el a kabi nan tambe? Kaba. Huma blanco, nan ta Pero bola di tira. bo experiencia den e mundo católico, nunca no a pasa den e promé? No, te bia el a dura, den historianan di pasado, el a dura siman, luna, añas. Hesu. Ah, ke men, ke men, por ta mañana no se keda kla tampoco. Nos por, por ta ku nos no ta keda kla, pero por ta nos ta keda kla den un rato, e ta posibel. Pasobra hendenan a kaba tin un klaridat, bon, ken nos kier, i tin algun nòmber kaba ta zona, bèrdat, komo favorito. Nan ta, nan ta wak ken nan ta, no. Tin hopi kardenal deskonosí tambe, no. P'esei ta bin e reunion pa tur bisa, ok, nos tin ku bin vota pa un hende ku ta bai hiba e iglesia aki den bon kaminda, enfrentando tur e problemanan ku ya ta konosí kaba rònt mundu, ku tin ku hiba e kos aki na e mihó manera. Awor kiko ta bo espektativa komo pastor? Pasobra bèrdat ta i mi a sinti ku. Segun mi obispo papia riba dje ultimo ku nos ta den un krusada ku bo tin e generashon nobo ku bo ke atraé mas na misa. Mi ta kere Pastor Jairo ta hasiendo un tremendo trabou na Aruba pa trese e generashon nobo, pero kon mundo por hasi pa tin mas interes den religion? Ya, no ta depende solamente di papa i kardenalnan so, ta depende tambe di e manera ku kada pastor ta hiba pastoral den nan parokia, no? Ke men pa nos por, pasobra anos ta e promé hendenan ku tin kontakto ku pueblo. Ya, despues ta bin obispo, e tin kontakto ku pueblo, pero anos tene muchu mas pasobra nos ta den pueblo. Ya, e kardenalnan tambe ta obispo den diosesis i algun ta traha den kuria di Roma. Ke men anos tin ku, ya, nos tin ta depende di nos, anos ta e Bo a bisa ku ta habri e porta di par en par pa e generashon nobo dependé kon di ki manera nos ta hiba nos pastoral unu hopi serkano. I tur esakinan ta mará tambe na na kada hende su personalidat, no? Keme e papa ku ta bin aki tambe nan ta wak kon su personalidat ta, no? Ya si ta un hende serkano, si ta un hende konservativo. Keme tin hopi kos di mira ariba un hende. Abo ku Speed no ta mes kobo. So tur tin un personalidat diferente. Pero nos por yega na akuerdo ku otro. Berdad? También tin, tin hopi detaye, prome nos bisa kon nos ta hasi pa e ho, e, e hoben yega. E hoben yega mester haya su lugar den parokia, den iglesia. E mester sintié na kas. Ya. Pastor, prome ku bo bai, nos a piano di conclave pa nos eligi un papa mañan. Sí. Pero den fin di siman e obispo di Willemstad a bin despedi na Aruba. Ta tin un, un ceremonia, un misa pa tuma despedida. Kon ta eligí un obispo nobo? No tin konklaf entre ABC No tin eiland? konklaf. Normalmente pa derecho kanóniko tur obispo tin obligashon kada sinku aña e ta manda un lista di esunnan ku ta por ta kandidato. Pero e lista ta sekreto. Ya, ke men ni e hende por ta abo ta kandidato bo no sa. Ke men na final ora obispo yega su edat kanóniko ku ta 75 aña i loke a pasa ku Monseñor Seco ta ku Papa di kuné lo sa bai dos aña mas. I si nos no bin kla nos ta nombra un Administrador apostóliko, den nos kaso, ku dor ku nos ta kai bou di Trinidat, nos ta sufragáneo di Trinidat, el a nombra Charles Jason Gordon pa tene kos tanten, pa nan manda tres nòmber. Tres nòmber tin ku bai Roma. I no mester ta nòmber di Kòrsou ku Aruba ku Boneiru? Iglesia ta universal, ke men sea ta regio òf ta den nos mesun lugá. Tres nòmber ku ta bai, despues nan ta bai investigá kada ken, kada persona ken nan ta. I Monseñor Obispo tabata ku a sali, e tabata ya den region kaba ta Sí, hasiendo pasobra misa e na tabata, Kòrsou e òf? tabata, e tabata saserdote salesiano na parokia di Buena Vista. Ah, oke, na Kòrsou. Ke men ya kaba nan a bin, nan a bin ku nan kongregashon ku ta dediká na hóbennan. El a traha un par di tempu, despues el a bai bèk komo maestro di novisio na Los Teques pa salesianonan. Ta djei a yam'é bèk pa bin asumí e posishon di obispo. Ja. Pastor Jairo, danki Tin pa interes na tei. Aruba? Ablef? Tin interes for di Aruba pa bira obispo? Kon asina? Di Si, tin- pastornan? Di pastornan. Bo tin ku bo tin ku postulá bo mes òf nan ta nan ta nombrá bo? No, bo ta postulá. Pa e kos aki bo no ta postulá. Nan ta bai nombrá bo. Nan ta bai Nan ta nombrá puntra bo. bo si bo ta interesá tambe. No, nan ta yama bo ora bo nan ta bai puntra bo si bo ta aseptá. Bo por bisa no tambe. I si, i si aseptá mester biba na Kòrsou. Si bo aseptá, si e sede di bisdom ta na Kòrsou, bo tin ku bai. Pero hermano, e Pastor Jairo, un tempu pastor tabata kere ku ku mester pone un monseñor na Aruba tambe. Ainda mi ta kere. Ainda bo ta kere. La habri un obispado na Aruba. Aruba tambe. Ainda mi ta kere. Un obispo pa Aruba so. E ta un pensamentu kontra, ya, pensamentu di otro hende bisa no, nos ta seis isla, pero ma mi ma yigi bisa ku boso biaha kaba ki kos Si, aki. si, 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 si. Ami ta sigui kere den Aruba komo un pais di status Autónomo. aparte. Ya, Autónomo, sí. I nos por bai riba nos mes komo iglesia, sigur, sin duda. Hopi bon. Por ahí expresá esei na mas halto? Tur kaminda. I kiko nan ta bisa? Ya, tin ta pensa ku Tin, sí, pero tin tin ta consensus bisa mayoria of nan ta, e ta kompartí? Na Aruba por tin mayoria, sí, di siudadanonan. Pero algun miembro di klero tambe, pero tin otro kaminda bisa no, nos mester keda uní, etcetera, etcetera. Bon, nos ta uní. Nos ta, na, nos ta ruman di Kòrsou. Na spañol nan di nos ta juntos, pero no revueltos. Pastor Jairo, danki pa Danki, tei. te kos- Ki dia nos ta bai bishita Juffrouw Dionisia? Juffrouw Dionisia ta tur djadomingo sinta serka mi den misa, fuerte, fuerte, bon na tino, ta kana riba su pia, ainda Pastor- sun, ainda sun drama un tiki. Tene ki- Pero e ta bon, hopi bon. Pastor Jairo tabata den klas ku mi. E, Edward Leonardo i hopi mas. Eh, pero mi por bisa kon malo mucha Pastor Jairo ta tano. Awe ta bon mucha. Bon, depende. Si bia ta rabia tambe, Facebook e ta bisa bo kuantu or tin. E ta manda e ko completo. Completo. Sin rabia. Sin, sin miedo. Y bos na haya les van juffrouw Dionisia. Sigur. Tweede, De klas, tweede. de esquina, de porta, Amaya de eerste klas. porta pa zuid. Pa, sí, pa bou. Sí, De de- último A mi haya klas. juffrouw Tweede Debbie, den, de Debbie. esquina. Sí, sí. Pero bo mester a drenta via porta juffrouw Dionisia. Si bo yega laat, bo ta haya lastra in de porta prome. Despues bo yega si juffrouw Debbie, bo ta haya di dos. Alcabala, despues bo ta sigui drenta. Paso di cola se de porta y abao, se porta usa kai. E ora habri sun Sí. Ekibanda. Bo ta kòrda, sí. Tu recuerda mi ta kòrda. Ja, de 80. Awe, a skol ta man. A dia tambe basha kopa pone skol nobo. Rudy Lampa basha abou. E dia pone tra skol nobo, se skol ta cayendo ota. Te, ate, Te awe di skol. Rudy mea bai. Skowa na den kore kor, kuné, skowa foi den korte misa, kuné. tu camina. Skowa hibe korte, no? Se la basha skol sin permiso. Ja. Ke men ba wak. Se te ko binga ainda después tema. Se ta no skol, no se bai Dominicus Kleine kant, College, einan- kleine kant. Einan, mucho homem tabata bai skol. Pero pa de mi tempo na E 80. otro tambe Rosa College. Na 80 ya la bira, ela bira unisex. Tensión ta subi, slata kai tambe. Compo laga. Hopi slava haya. No, stura ba. E juffrouw Dionisia te llamé, Gritabo. te llamé un kok palo ku suku to. Al pan pan ku suku. Pan ku suku. Ora como se papia di pan ku suku. No ta pan ku pinda, ta slavo di haya. Ora ta para den klas ku su bril, e ta da borchi, e ke bisabo ku e ta e saco a base mal, e ta wabo den su glas di di Sí, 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 di sí. bril. Sí, sí, tabata tin manera, cuando bisa e e e spiel di wa pa tras di auto. E bisa e ta e ta bisa, ma wabo! E ta wabo, wabo den glas. Bisa con e ta wak, pero e e ta wak. E ta wabo sí. Pero anyhow, danki pa tei, pastor. Danki, pastor. Tu kos bon. E dia na ki ora, ki ora juffrouw Denise ta bay ta bay misa? Mainta? Ocho ora mainta tempran. Ocho Ocho ora? ora manta bin, sí. Ahora mi tin ku yega bando rato pa mi. Manta para auto leu allá. Scucha no e ta palabra canta y tambe topa ku juffrouw rato. E ta sinti dilanti? Dilanti ta sinta, eerste rij. Eerste rij, eerste bank. Eerste bank. E ta laga, e ta laga em kosi, eh, kom mee koi? Bo sa mi ta paga tino. Tips, ku tips no. Collect. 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 Mi ta kere ku si, bo Sí, sa, no? nan Sí. ta nan ta Awo- hende awo ki na- generoso. Awo ki na isi pensioen ku 250, e por laga un florin. Mi ta bisa di bo parti. Danki, pastor. Oye, kos bon. Pero papiando di 250 florin, shownan, e gente contento. Ok? Nan bisa 30, tende, gente 7 aña largo, una 30 florin di aumento. Gobierno sinta, promeo gobierno sinta, mayoria den parlamento. Avp Futura a sera cabes y nan a squeeze e presupuesto di mep cu raiz. Y asina a hinca 250 den dje di biaha. Prome cu nan a huramenta como gobierno cu e mayoria den parlamento nan a hacié. Y prome di mei tabata de fecha cu nan a anuncia cu lo bin. Ademas nan a baha e gasolin cu dies cent. Ke men ya caba bo tin un rebaho di dies cent y esaki ta co. Pero laga nos scucha un rato wak con e reaccionnan ta dje comunidad di Aruba ariba e asunto di 250 florin. Nos mester come, nos mester papia nos cos, hopi di hopi di nos ta biba biba soltero. Nos tin ke paga coriente, awa, internet, e pension no ta yega no. Pasobra all mep do they don't cut the line that's no money. Bo 30 florin a yega ni bo paki di habon. E no a traha riba nada pa esei pasobra el a sinta einan pa añas. Si tin hopi debate. Gracias a Dios a nos partido cu a ta wak pa e hendenan cu nos por haya e extra. Ta agradeci cu el a logra pa nos haya e dos cincuenta. Un cos si mi kier ta cla, cu e no ta Evelyn Wever a duna e 250 florin. Cu e 250 el a tapa un buraco. 200 is plenty better, plenty better, e do much better for me. Hopi contento cu e 250. That's no problem to me man, this government show the people that they're willing to help them. Manera bo mesa nos ta pensionado, nos tin mester dje, e ta yuda ta tapa un buraco caminda mester tapa. A drenta den gobierno y nan cuminsa traha caba. Nan ta bay sigui lora pa nos haya e shete shen florin. Mi ta spera esey ta yega despues. Taki ta e comienso. Ke men esaki ta reaccion di e pensionadonan. Awo, tende, gobierno di mep of e mep Miembronan di partido mep ta gaba ku ta danki na nan a haya 250 florin. Awor, loke mi ke splika Aruba ta ku e kere mi, si avp ku Futuro no ta tin mayoria den parlamento i mep ta sinta, kere mi kere Dios ku hamas i nunka e pensionado lo haya 250 florin. Hamas! Nan ta bisa ku si ta danki na nos surplus, pero ta plaka ku bo a ranka dje pueblo ta. Pero aki rato tin un hende pa papia riba dje, ariba e asunto aki pa pone tur kos stret manera mester ta. Pero prome ku mi bai esei, prome ku mi bai einan, mi kier bisa bo ku si abo tin un edifisio pa verf, un edifisio pa bo verf, òf bo kas, bo ke verf bo kas, bo mester hende serio pa verf bo kas. Pasobra awor ki ta e momento, pasobra awor ki tin hopi solo. Despues temporada di yobida drenta, bo a manka. Anto e ora mi kier a bisa bo ku di paint specialist ta hasié pa bo. Tuma kontakto ku nan. Nan ta mantené bo edifisio komersial, ofisina, apartamento òf djis bo kas regularmente i no muchu karu. Nan ta vèr bo edifisio komersial, bo ofisina, apartamento òf kas paden i pafó. Nan ta spesialisá den vèrfmentu paden i pafó. Tende, nan ta bin evaluá e trabou i nan no ta kobra pa e bin evaluá e trabou ei. I nan ta daba un preis i bo ta disidí i bo ta vèrf e kas. Bo por tuma kontakto ku nan awe, 592 5257, 592 5257, i kla bo ta. Esei ta e number pa nan traha un sita ku nan pa nan bin wak e kas òf bo edifisio. Kòrda riba e konsierto Amor i Despecho! Amor y despecho en concierto. Hermano, un artista cu tanto bo ta gusta bay toca, no? Guillermo Davila. Ta den mi forsa. Oh, homber completo. Anto, e despecho ta bin su tras cu Jesse Uribe. Jesse Uribe. Cuminsa prepara pasobra e ta bay ta sinku di juli na Aruba. Sinku nuebe kuater, dies kuater nobenta Ta e number di telefon pa kualke informashon ku bo ke sa riba mesa etsetera etsetera. I manera mi a bisa bo ku Blossoms ta bai tin su Mother's Day Tempeñaki menu, lunch i dinner. Nan tin Blossoms Sangria ku with fresh and crisp fruit, ok. Ta bai tin appetizer, ta bai tin e Tempeñaki menu ku mi ta kushina bo dilanti. I tambe bo ta bai tin e Chinese menu kaminda ta prepara e kuminda den nan kushina i trese na bo mesa pa bo. E ta bai kosta 35 dòler, ok? 35 dòler. Esei ta pa e Chinese menu. Anto e otro di um, 35 dòler e ta bai ta. Tur dos ta 35 dòler. Mi tira un bista aki. Tur dos ta 35 dòler. Tantu esun um, Teppanyaki i Chinese menu, Japanese menu, ku nan ta bai tin aya na Blossoms. Yama nan awe pa reserva 586 3388. E ta bai ta di 12 or pa 3 or i ta bai tin live music i despues tambe di 5 or pa 10 or. Kiben dinner i lunch ta bai tin aya na Blossoms Restaurant riba dia di mama y merdia o di lunch ta bay tin hasta um, muziek live. Shona nos invita Carlos Bermudez. Carlos Bermudez no ta contento. E ta contento cu e grandinan haya 250, pero e no ta contento cu awe mep ke pronkia cu ta nan idea. Paso E koe hamas i nunka a cross den nan mind. Hasta nan di ku nos tambe a yega dura 30. Señor Bermudez felis merdia, kon a bai? Bo ta parlamentario, bo ta awe seka nos, ayer nos invita bo, bo no por a bin, pero awe bo ta ei mane bolo preto na bruid. Papia ku nos. Speed, Patrick, prome lugar un danki pa e invitacion. Lamentablemente mi no ta por a bin ayera, pero eigenlijk ayera mi tabata kier a bini, pero ya, no ta ta por, awe nos ta ei. Awe nos ta ei. Speed Patrick wak, loke ta pasa ta ku bo sa ora ku nos a los e video ayera, bo ta haya poko reakshon negativo. Awor mi ta komprende ku hende ora bo ta kustumá di biba ku engaño, anto bo konfrontá nan ku bèrdat, nan ke rabia ku bo. Mi ta mira remarkenan straño, pero ta solamente te berdad ami ta trece dilanti. Ami ke mustra e pueblo cu e gobierno no tawata tin ningun intencion pa yuda nos grandinan. Awe mi a bin cu un poco prueba mas pa nan pa nan por comprende cu esaki no ta asunto cu ta Carlos ta trece dilanti. Esaki ta prueba cu con e proceso a cana y kico si kico no e gobierno anterior a haci. Si nos wak e formulario, no, begroting, no, e reparatietoeslag lo bai via overdracht. Mi sa si colega por pone riba pantaya pa nos ciudadanonan por wak. Pero e formulario begroting reparatietoeslag, si nos wak na overdracht, nos ta mira un suma para di 184. Laga nos pone, bo sa, simpel un rato, 184. Um, esei ta begroting. Despues ku nan a entregá eerste nota van wijziging, no, esei ta a tuma lugá dia diesun di febrüari 2025, manera semper mi ta bisa, despues ku e bèl a ring, despues ku nan sa ku nan tin ku bai kas, nan a entregá un nota van wijziging kaminda nos por mira e overdracht, ke men e formulario eerste nota van wijziging reparatietoeslag, bo ta mira ku e overdracht Suma a bira 185 miyon. Aki nan a pasa, nan a kambia algun kambio aki aya. Pero nada ainda pa nos grandinan. A bin un tweede nota van wijziging. Esei a tuma lugar diesun, no, sorry, seis di mart 2025. Ke atrobe, nan sa ku nan ta bai, pero tòg nan ta kuminsá hasi kambio. Wak e suma na overdracht, Tweede nota van wijziging reparatietoeslag ta para 187 miyon. Ke men nada no a kambia ainda. Al kontrario, partido avp Futuro den parlamento nan a entrega un amienda. Anto si nos wak e formulario amendement reparatietoeslag avp Futuro, nos ta mira di biaha ku na overdrachten ta para 234. Esei ke men, si nos wak e promé suma di begroting tabata 185, si nos wak e 234, 234 kita 185 ta e 45, 49 miyon ku gobierno, gabinete avp Futuro a pone ariba e presupuesto pa e grandinan por haya. O sea, ni den begroting, ni den eerste nota, ni den tweede nota e gobierno anterior no a tene cuenta cu nos grandinan. Nada que se yama nada. Ke men awo bon por bin bisa cu ta nan a regla e 250 pa e pensionadonan, pasobra e reparatietoeslag ta avp Futuro a regl'é. Esey ta e berdad. Sea nos ta gusta of nos no ta gusta, ami ta bin pa duna e pueblo e berdad. Awor, si bo ta gusta biba ku mentira, esei ta bo asuntu, pero bo tin ku respetá ku esaki ta e berdad. Bo por, bo por papia malu di mi, bo por reakshoná negativo, pero kiko bo ke mi hasi? Ami no ta bai gaña e siudadanonan, mi ta mustra nan ku e partido, e gabinete anterior no tabatin ningun intenshon, nada, nada pa yuda nos grandinan. Awor ku nos grandinan a haya e 250 di reparatietoeslag i nan ta mustra kon kontentu nan ta, pasobra mi ta kana den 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 bario, mi ta kana serka mi hende grandinan, mi ta bai serka nan, nan ta bisa mi, Carlos, por fin nos ta haya un gobièrnu ku ta duna nos un alivio, pasobra awor aki nos no tin ku bira e florin e manera ku nan tabata hasié antes, ta wak, osea mi tin ku kumpra pan òf mi tin ku paga e remedi. Awor aki nan no tin ku boltro e e e florin mas i mas aun nan no tin ku pensa ku nan mester paga remede mes pasobra e remede tambe nan a haya bek. Osea bo ta haya un gabinete ku por fin bo ta bisa e gabinete aki ta traha p'e pueblo. Manera ku nan a sinta nan a kuminsá duna pueblo bek. Esei ta puramente e bèrdat. Ke men pueblo mester kuminsá biba ku e realidat. No ta pasobra mi tin un otro color politico cu bo, bo tin cu bin cu bo cosnan negativo, bo tin cu bin cu bo remarkenan straño, bo tin cu bisa mi cu ta pa motibo di surplus. Pasobra aki, Speed Patrick, nos no ta papia di surplus. Aki nos ta cuminsa papia di e idea si bo tawata kier a yuda si of no. Pero surplus ta pasá di foi di di foi di e saco di pueblo. Claro. Ta medida ta no? Speed, eh, bo sa, bo sa no, laga nos bai un rato riba e surplus. Durante tratamento di eh, e presupuesto 2025, no, cual a tuma lugar 28 di maart ultimo, mi a tende un colega ta bisa, bo sa, e surplus e no a bin necesariamente door di e medida so, nos ta tin otro manera cu nos por a saca surplus. E cosa ei a keda straña mi, pasobra si bo tin un otro Fondo, un otro bron kaminda bo ta bo a yega na e surplus, ta pakiko bo a keda bati e pueblo? Pakiko bo a keda bati e pueblo? Manera mi a bisa den parlamento, saka e plaka ke tin den su kartera ei, anto e resto ku a keda, bo a bin di dos rond, bolbe batié pa bo bai ku e plaka. E kosnan aki no por. Si bo sa ku bo tin un otro manera pa bo yega na un surplus, bo tin ku duna pueblo bek, bo no por keda kastigá pueblo. Anto awe bo ta bisa, nos tin surplus, anto awor e gobièrnu por bai duna. Ta mesun plaka ku bo a saka for e pueblo, bo ke bai dun'é bek awor. Pero, shete aña i mei Balaguer ta sufri si. Ora ke ta grita ke mester ayudo, bo no ta hasi kaso, pasobra bo focus tabata pa mi pronkia mañan ku un surplus, anto ku mi pueblo na rudia. E kos ei no por. Anto e gabinete aki, avp Futuro, a mustra un kambio. Di biaha manera ku nan a sinta, nan a kuminsá trese kambio. No solamente den nos grandinan, pero nos por a mira di biaha e akshon ku a tuma lugá Juliana School ku Beatrix. Anto di biaha bo ta mira ku e gobièrnu aki tin e pueblo na pecho. E gobièrnu aki ta duna nos grandinan i e gobièrnu aki ta focus ariba nos hóbennan tambe pasobra nan ke pa e muchanan por tin un skol, un lugá, bo sa kaminda nan por nan por progresá den bida. Bo sa ke benta un gobièrnu ku ta focus ariba tur hende i esei manera semper mi ta bisa ora bo ta goberná un pais, ora bo ta mira ku e ekonomia ta kresiendo, tur hende mester por sinti esaki den un òf otro manera. Nos no por laga Ningun hende atras, ni nos hobennan, ni nos grandinan. I nos ta mira ku e gabinete aki a kuminsá kumpli ku su promesanan. Kiko ta reakshon bo ta e foruman? Ah, Patrick, tremendo, tremendo. Bo sa, laga nos pone asina aki. Bo ta haya hopi hende ku ta reakshoná riba e shete shen, nan a primintí shete shen, pero ora ku mi yega, E shete shen no ta ni wordo menshoná. Mas. Mas, no. Kon abo ta den pa pueblo? Kon abo ta zòrg pa Mike Eman i gobièrnu kumpli ku e shete shen? Klaro, nos tin, nos ta, semper mi a bisa e e gabinete ku mi ta bai ta skèrpi ku nan, pasobra primintí ta un. Bo tin ku kumpli te otro. Awor nos sa ku ta apenas nan tin kuatro sinku siman den gobièrnu. Awor tin hopi reto. Mi ta kere ta momento ku nan mester bai hasi un inventarisashon pa wak bo sa unda tur e retonan ta anto unda nos ta bai yuda. Pero ku nan a kuminsá kaba ku e 250 ta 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 super. Ku nan a kuminsá di duna e remedionan bèk ta super. Ku nan a kuminsá bisa bo sa nos ta baha dies sèn ariba akseins pa gasolin ku diesel. Tur esakinan ta yuda e pueblo. Pero nos no tin ku keda pèrdè e focus ku nos tin ku duna pueblo mas. Anto nos tin ku yega na un understanding ku e gobièrnu, kaminda nos ta bisa boso kiko, awor a pasa un periodo nos ke mira kiko mas tin pa e pueblo por haya. Pero Patrick, e pueblo ta sumamente kontentu ku e 250 aki. I nan sa, nan sa ku a Promé ku e gabinete a sinta, ya bo sa ku e gobièrnu anterior a bin ku kambionan fiskal. Lamentablemente mi tin ku bisa esaki ku ningun bon intenshon. Pasobra esaki ta djis pa kòrta den e presupuesto pa hasi bida di e gobièrnu ku ta bai sinta difísil. I mi a bisa nan vários biaha kaba, mi a bisa momento ku bo sa ku bo tin ku bai kas, e bèl a ring, bo bùrt a pasa, bo por tin kuantu idea ku bo bo ku ta, Pero idea nei bo tin ku draag nan over na e gobierno nobo, bisa nan boso kiko esaki nos a pensa di hasi, anto pa bo bai hasié. Pero bo no por kumsa kòrta den begroting aki, kòrta den e begroting aya. Ta meskos si bo ta permití mi un ratu Patrick si Speed, e asuntu di FCCA. Esaki tambe mi kier a mustra pueblo, mi kier a mustra pueblo un ratu. Wak, FCCA ta pa konstrukshon di kasnan soshal, pa nos pa nos hendenan ku ménos rekurso. Anto pa kita tur duda, frakshon di avp ta pará 100% tras di e idea pa konstruí kasnan soshal. Pero durante e tratamentu di begroting, tambe nos por mira, si nos kohe, si kolega por yuda mi akinan ku begroting FCCA, no, si nos wak na e parti di lokale kredieten, ta tin un suma menshoná di, nos mira e ful patras aki. 20 mil, pero nan ta, nos ta papiando di miyon, no? Oké, zet de begroting. Si nos wak den eerste nota van wijziging ku gobierno anterior a entrega, si nos wak na lokale kredietverlening, el a keda na mesun 20 miyon. Osea, den eerste nota nan no hasi un kambio. Si nos wak na e tweede nota van wijziging, nos ta mira di biaha ku el a bira 37 miyon. Osea, einan ta kaminda nan kier a duna FCCA e 17 miyon. Awo. Esei ta despues elekshon gau. Ai si, esaki ta e tweede nota van wijziging, ta e nota di 6 di mart 2025. Pero eleccion ta 6 di december. Pesey mes. Gobierno huramenta 28 di maart. Exacto, te sei te punto. Cu nan no, ami ta bisa, bo no mester mete nada mas den begroting. Ba entregue, pueblo a bisa bo ta basta, bo tin cu bay cas, djis laga pa e gobierno Si bo ta ta atende. kier, bo mester haci e prome cu 6 di december. Eynan ta caminda mi ke bay, Patrick, pasobra si, si berdad FCCA ta asina importante, Nos ta, so loke nan ta bisa, nos ta traha plannan, nos tin tur kos kla, nos ta kla pa konstruí, ke men, pero gobièrnu a kòrta. Mi ke men, have a heart, pasobra si bèrdat e tabata asina importante, lo bo a hinkié den bo begroting datá bintinuebe di ougùstùs binti bintikuatro. Pero den e begroting no ta pará nada pa FCCA. Kon por ta posibel bo tin FCCA na kurason, anto bo no ta bo no hinké den begroting? Osea, bo no ta tin ningun intenshon pa yuda FCCA manera ku awe bo ke pretendé di ta esun ku kier a yuda, pero ta partido, gabinete avp Futuro no no kier a duna FCCA diesshete miyon. Pero no, e otro kos ta, Nos gooi bintinuebe di augustus pa seis di mart binti bintisinko, nos ta papiando di algun luna, mi no ta kere den e lunanan ei nan a traha e e plannan di desaroyo, lo nan tin e designnan traha di e edificionan, lo nan tin afsprak ku ku DOW ku e kos ei no ta zona mi logiko, ke men, pero si bo ta tin e plannan di bèrdat, No, kuminsá lo ku bo nan tin mester a hinke tereno. den e begroting. Puntra nan si nan tin e tereno. Eksakto, mi a Pasobra hasi. deb ta será mi ke men añas. Ko esei ta un otro, esei ta un otro problema, pero m'a puntra, m'a hasi pregunta na minister Wever en cuanto di asunto di FCCA, mi ta kier sa si e ultimo añanan, shete añanan nos bisa si a gobierno a duna FCCA un un lening, un prestamo, pasobra ta riba esei nan ta haka awor aki, nan ta bisa no, nos kier a presta, pero ta gabinete avp Futuro kite, no, ami ke sa Si den e ultimo shete aña, 2017 pa 2024, si nan a duna FCCA un préstamo, anto na ki interes? Mi tin, si mi no tin era un, un, por lo menos un djesun pregunta ne hasi na Minister Wever. Mi sa ku Minister Wever ta basta druk, pero mi ta keda hamer ariba mi kontestanan, pasobra mi kier mi kontestanan pakiko? Pa mi informá pueblo efo ku informashonnan korekto, pa pueblo por mira ku kiko ta pasando, pasobra no laga hende bin ku storia pa bo, anto e storia bo ta bai sigui bende efo sin bo sa e e bèrdat. Ta p'esei awe mi kier a djis mustra kiko ta e bèrdat. Bo no tabatin ningun intenshon pa yuda FCCA pasobra asina lo bo a hinka e plaka den e begroting. Asina tin mas mas punto. Ta meskos nan ta bisa e subsidie tambe di FCCA. Dia seis di mart, despues ku bo mester bai kas, bo a bin haya sa ku FCCA mester subsidie, come on. Wet, kon aki nos tin ku nos tin ku kaba kuné, nos tin ku mustra e pueblo eifonan pasobra ora ku nan sali bin ku nan nan filmnan, nan reelsnan bunita, ku e pueblo por bisa bo sa kiko, Con otro pero con ese hueso, pasobra ami sa e berdad. Anto, mi responsabilidad como parlamentario ta uno caminda mi ta bay controla e gobierno debidamente, corectamente, haci mi preguntanan pa mi por haya e informacionnan corecto pa al final pa mi informa mi pueblo efonan pasobra al final ta pa e pueblo mi ta representa. Amigo, mi ke bisa bo, mi ke bisa bo algo, ma kabi skucha bo bisa un kos ku a zona manera palabra malo di mi orea. A manda karta pa minister Geoffrey Wever hasi pregunta i e no kontestá bo. Ami no por komprendé e koi. E koi no ta undone den e politika. Awor mi ta bisa bo si e ta pasa. E ta pasa. E ta pasa asta den e gobièrnu anterior Ku Hendrik Tevreden di mep ta hasi pregunta su meun ministernan di su meun partido no ta kontest'é. Awel ami ke bisa bo un kos señor Bermudez, ma wak bo den kampaña a gusta bo style, pasobra ma wak bo ta un parlamentario, bo ta sabí, bon studiá, pero bo tin kaya. I pa mi kaya ta importante, pasobra den politika papel ta hopi importante, pero bo mensenkennis i kaya. Un minister ta respetá bo Si bo ta pone ke mester respetá bo. I e minister no tin kontestá bo si e no tin respèt pa bo. Pero mi ke mi ke bisa bo ku di parti Enfoke bintikuater ora nos ta sostené boso tur, no solamente bosnan, oposishon tambe. Pa momento ku Staten hasi pregunta na e minister mester tembla. E minister mester bisa su koordinador, ey kontestá pa kaba pasobra e Bermudez ki ta loko, kontest'é, kontest'é, kontest'é. Si bo yega na un momento ku bo ta manda karta nan no ta kontestá bo, ta pa bo kulpa. Ya. Pasobra e siguiente biaha ke drenta bo ta bisa, ey hermano, promé ku bo papia di tal kos, mi hasi bo pregunta, kontestá mi promé. I tin par di kos, señor Bermudez, ku pa. Añas, último dies aña mi no ta skucha di dje. Vragenuur. Yama un minister den pa mei ora. Correcto. Un rato. Correcto. Nan no ta hasi uso di dje. Tin yen di opcion den parlamento ku e parlamentarionan no ta hasi uso. Solamente bijeenkomst, e e reunion, comision central, reunion publico. Tin yen diferente tipo. Por fabor, hasi uso di dje. Y señor Bermudez, mi ke bisa bo ku bo mester krea un imagen. Ta manera ora bo tin un evento to binticuatro ora dot com yega bo sa ku E gaira ki ta bin hasi mi pregunta y mi sa kina ta e puntra mi, mi sta prepara pa nan. Correcto. E imagen ey abo tambe mester tin y bo parlamentarionan splica tur den tur. No ta ex pa mi parlamento ta e organo di mas halto. Den bida real pa motibo di e ultimo añanan el a bira e washi washi di gobernacion. Pasobra na mela ke bai asina. Ya. Pero si bo stan pa want'é streng. Minister, ma si bo pregunta, bo no ta contesta mi. Splica mi si mi ta bai yama bo pa reunion publico, si mi ta evaluando pa pa manda bo cas. Anto nan ta bini na careta, kere mi, si nan ke perde stoel ei. Mi ta Ke men comprende. e respet ei, y esaki ta un mensahe mesora na Minister Geoffrey Wever, no por ta posibel cu un parlamentario si bo pregunta, bo no ta contesta. Bo mester tin un coordinador cu ta bai zorg pa contesta parlamentarionan den e termino, segun mi ta dos siman of ta tres siman ta, den e termino Ku bo tin ku kumpli kuné pasobra nan ta bo hefe. Nos a mira despues di hopi aña den e gobernashon anterior ku Endy Croes a wòrdu baha den un moshon di deskonfiansa. E koe no a sosodé hopi. I segun mi ku un minister na mando. I esei ta un mensahe ku nos ta bayendo den bon direkshon. I mi ta spera ku den bo, so a ripará den avp si mi mira e perfil di e parlamentarionan Abo bin a la Duque Cruz. Bo bin pa, bo bin pa pone ordo, tira mokete. E otronan tur ta suave ku tur respet, klaro. Tu, bo por tin tur bringadó. Pero e esun abo, mi ke bisa abo, konta ku nos pasobra e mester bin un, paso mi ta kòrda konta bo un ko pret, pero Andin Bikker ta parlamentario di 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 PDR, Democracia Real. Nos ta bon brother. Anto nos a topa den ke pasa anochi, mi ta bis'é, oh, bo Andin, bo ta keda manda karta, bo ta keda ko, bo ta teima ku dòbers. Pasobra Andin ta tin solushon pa tur ko den den oposishon. Sí, sí, sí. E ta bisa un, e tin un solushon pragmátiko pa tur ko. Anto mi ta bis'é, pero kònchale, kada bia bo ta keda. E di, eskucha Pascal. Ami ta parlamentario mi ta, no ta floresteria mi ta traha, ami ta manda flor pa babou, ami ta bom mi ta manda. I e koe tin rason. I mi ta kere komo parlamentario esei ta e ròl ku boso tin. Mi mi ta haña fastioso ora parlamentario ta bin defendé gobièrnu. Mi ke men ora ku ta bon bo ta bo ta duna nan elogio. Pero mas bien parlamento mester wanta gobièrnu streng. Pasobra pueblo ta wak abo i mi ta kere bo ta bin di un komunidat ku ku ta hopi mònde ku ta e e distrito di Nort, ku ta un distrito ku a bai hopi dilanti, pero ku tin hopi reto tambe pa solushoná. I nan ta mira bo komo e e e bos di nan. I mi ta kere bo ta bezig bon. I i i laga nos sa anytime ku bo tin bo tin bo kritikanan, bo tin bo opservashonnan, laga nos sa paso komunidat ta pendiente, no solamente pa skucha, ah si, aplauso, ku a bai bon, pero tambe kosnan ku i i i pa tene e e e parlamentarionan skerp, no? Mi ke men si bo a wak siman pasá kasi kasi mi ta yama Evelyn Wever Croes bisa pabien, danki. Pasobra e tabata eksponé ku ta e a bin ki dos i sinkuenta of riba. Dado momento mi me kuminsá pensa mi di ey bara ta e gobièrnu nobo of ta e bieu? I bèrdat manera ku abo a trese awe mi ta kere komunidat ta komprondé bo a bin ku No solamente papia, ba bin ku prueba, ku fecha, ku si bo tabata kier a duna e 250 pa kita presupuesto, no? Exactamente. Pasobra Esei bo ta e bisa, punto. fe aña pasá mi ta tene den kaba. Esei bo bisa ku Pero e bo no tene. e no ni cross nan mind. No, bo no pone. Juist. I no un bia, dos bia nan ta tin, nan a manda e e adaptashon pa e presupuesto i niun di e dos bia nan a bin Nan no atin. hinka nada den. Ke men. Exacto. I loke a pasa aki nan tambe ta historico. Paso mep ta na mando. Avp ku futuro no no a forma ainda. Ke men nan tabata un gobierno demisionario i mep ku Ursel Arends na mando ainda demisionario, parlamento a pasa un amienda i kambia lei. Exactamente. Un ko un ko historico, Sí. no? Pasobra normal Sí. gobierno ta cambi'é, pero avp ku futuro a cambi'é promé ku nan a asumí gobernashon ku ta 28 di mayo. Dor di e mayoria Exacto. den parlamento. Juist. Ku Sí. ta algo úniko. Sí. Draai e bek. Ke men, ami no ta komprondé ku ki kara oposishon por nit bai pensa ku nan ta bai purba claim. I mi ta kere, danki Dios, den komunidat bo hay komentarionan. E komunidat ta reakshoná negativo tambe. Bisa no, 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 no. Si bo ta kere duna mi, bo mester duna mi promé ku elekshon. Eksaktamente. Si. Awor ki, no, e no ta bai mas. Juist. Pero si Bermudez. E pueblo ta, e pueblo ta kens. No. I foral e grandinan, ku ta esunnan ku ta Claro, pendiente di dje. E grandinan ki a traha duro pa e pais ki, ku e pais ta kaminda ku e pais ta awor aki. Ke ben ta e grandinan souiso nos tin ku nos tin ku kòrda riba nan. Pero Patrick, si mi mag direkshoná un rato riba e punto ku bo a trese dilanti ta sumamente importante. E ta berdad, ke men nos tin ku tene nan sharp i manera ku bo ta bisa, oke, m'a puntra bo un biaha, m'a puntra bo dos biaha, bon ke kontestá, oke, bon, bin aden pa nos bai kombersá un rato. Pero mi ke men, mi aki tampoko no ta defensa, no, pero m'a aserká Minister Wever, m'a bis'é Minister Wever, m'a hasi un pregunta i mi ta deseá di haña mi preguntanan. Alabes a mi si, Bermudez, bo sa kiko, mi tin barios pregunta ku mi tin ku bai kontestá, mi ta bai hasi mi esfuerso pa nos kontestá. Pero manera bo ta bisa, ta yega un momento ku Wak, mi por nabo un un periodo di gracia, bo sa, pasobra ta wori ke bo a yega, bo a drenta, pero mi kende e periodo di gracia tambe mester kaba un momento, ke men nos mester stop di bisa oke bo ta ke nos ta sali paki, nos ta sali paya riba kaya, awor ke bo tin ku sinta den ofisina i bo tin ku kumsa kontesta mi, pasobra nos ke sigui ke proseso. Ami ta wardando mi kontestanan pa mi por pa mi por monitorea bo tambe kiko bo ta bay hasi den den futuro i alabes atrobe pa mi por kontradisi e engañonan ku ta wòrdu tresí den pueblo, pasobra nos no por sigui biba ku engaño den pueblo. P'esei ami kier mi dokumentonan, mi kier mi kontestanan, mi kier mi factsnan, mi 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 e e bèrdat pa mi por tresé pa mi e siudadanonan di Aruba pa nan por komprendé kiko ta e bèrdat i nos kai den wega di engaño. Ta señor Bermudez ta hunto ku nos awe den studio pa trese su punto di bista i trek e kon ta bisa Trek recht. Trek recht e e diferente informacionnan cu oposicion tabata saca y creando un impresion como si fuera nan a bin cu e pensioen di 250 florin, awel a bin cu e cartanan, e pruebanan, fecha caminda cu e gobierno anterior a pasa presupuestonan y na ningun momento a inclui e 250 florin pa e Mi ta grandi. gosta nan tambe, mi ta gosta nan. Mi bisa, ah, bo, nan a desvia e placa cu nan a pone pa traha casa social. Shete aña bo traha un. Exactamente. Shete aña. Para bon, bo no traha dos, bo no traha ni un. Un. Ata awor cu mi sigur, ah, awor gobierno Che, mi por tira shete placa. mion. Mi ta sigur cu si boso sinta, boso no traha ni un tampoco trobe. Despues shete aña. Pasobra boso no a ni duna FCCA tereno. Wak, si mi a duna Boso a nombra FCCA hende, tereno. si, famia, famia ta dirigi. FCCA, e gai ku ta pinta ke koni. Si bo a duna FCCA tereno, esei ke men ku bo tin un bereidwilligheid pa despues yuda nan. Ja, exacto. Pero bo a duna nan diesshete mion, unda bo ke pa nan trahe? Na Spaanse Lagoen riba lama? Un tin un tin tereno. Ke men bo ei bo ta mira e e malisia ku tin den e asuntu aki, pero nos ta bai sigui riba dje, tin dos or mas bintiseis minüt. Mas trempan M'a manda bo un potret di Speed ku mi bisti ku e bandou riba kabes ei. Esei no tabata ora mi ta na Dubai poko dino. Esei ta di aña pasá. Ora ku e tempu ei Minister Glenbert Croes a anunsiá ku Armstrong Oil ta bai koba pos ku petroleo ku gas na Aruba i ya kaba nos a kuminsá prepará e bistí pa ora nos bira sheik. Awor ki mi a bai Dubai mi kuminsá mira kon e kamela ta move pero komo sorpresa mi ta sa. A un rato pasá mi yega Aruba y pa casualidad den e mesun buelo m'a bin cu e hendenan di Armstrong Oil cu tin un reunion awoki dos or cu ministro Arthur Dowers cu ta ministro waarnemend di energia y e compania aparentemente ta pushando pa Cuminsa coba a bay bora pa gas y petroleo. Ke men e tempo mi a bisa Glenbert Croes ba gaña mi, ba bisa mi nos ta bira miyonario, nos ta bira sheik, Speed cumbra y cumbra a cumbra bandou pa cabes cu tuco, haci debe pero nos un haña gas y petroleo. Lugar ta resulta cu Armstrong ta un compania serio y nan ta aki. Kiko ta bay sali afó for di reunion cu Minister Arthur Dowers nos no sa, pero nos coleganan ta presente caba si na bestuurskantoor pa ora nan sali nos por haña por ta un prome reaccion pa scucha di Armstrong Oil, un compania mericano aparentemente hopi serio cu un track record, un fly by night cu awo ke bin bisa no ta un compania cu ta borando diferente pos di petroleo na diferente parti di mundo y nan ta hopi interesa di Aruba. Nos ta pendiente, so nos tin pregunta pa nan tambe, pasobra e e e e mester menshoná ku e asuntu di petróleo aki a kuminsá bou di Mike de Meza, si bos ta kòrda bon. E tempu ei huntu ku Repsol Y y y y y segun mi tabata tres, segun mi tabata Repsol, BP di Francia y Shell di Hulanda. Si mi ta ekiboká. Nan a kuminsá, nan a sigui gasta hopi mion, nan mester a kobra koba kuater pos, nan a bringa kua ta e promé pos, anto nan a skohe e promé pos, esun a bisa bai A, e otro a bisa bai B, nan a bringa nan a bai B, ora nan a bai koba B, lugá e tabata un dry un dry wall nan tin mi of un dry hole nan no a haña nada e ta seco of tiki pa bo e ta representa nada comercial sigur cu no pero a keda e tres otro posnan cu nan ta sigur cu tin y aparentemente Armstrong a tuma e mesun ruta a usa e mesun investigacion di Repsol pa continua riba dje. Dus loke Repsol a dicidi bo kiko lag'e para, gobierno a cambia, Evelyn Wever no ta ta welcome pa nan, nan no a sinti nan mes na cas, nan a move. Awor Armstrong a bin, tempo di minister Glenbert Croes, a expresa hopi interes, a firma MOU gobierno, despues cu cap, cu ta Compania Arubano di Petroleo, Y awoki nan ta na Aruba awe, nan ta bai maya mainta mi of ta awe nochi caba, comprende cu nan mester a bin den avion priva, avion a daña, nan a bin cu comercial y segun mi avion priva ta bin busca nan mas lat pa awe nochi of mañan nan regresa nan nan otro reunionnan, pero dos or na e momento aki nan ta presente den Cocolishi Seca Minister Arthur Dowers y conseheronan riba tereno di energia y nos ta pendiente pa ki rato nos haña un prome reaccion di nan pa asina nos sa si e bandou riba cabes si nos tin bisti of no. Pa nos sa si nos ta bay keda yama gewoon Speed of Shake Speed. Bo ta comprende? Pasobra e ball game ta cambia. Pero ban wak. Keda pendiente so nos ta riba e noticia. Shownan Betan Bali tambe ta on ku Mother's Day appetizer ta bay tin main course nasi rambes, lenten sea, red snapper shrimp, e dessert ta bira red velvet y lemon grass ice cream. Tambe inclui koffie y te. 34 dollar 95. Cuminsa reserva na Betan Bali p'e comemento dia di mama. Reserva awe 280 04 40 280 04 40 Hiba mama come na Betan Bali, patras di Royal Plaza, djadomingo dia di mama, Havenstraat, einan nan ta situa. Y Dòkter Patrick van der Linden, Cirugia Plastico y Reconstructivo ta loke Dòkter Patrick van der Linden por haci pa bo, trece e cambio cu tanto abo a soña cune, cu tanto bo a desea. Esey ta Dòkter Patrick van der Linden cu ta haci Tummy tuck, breast lift, breast augmentation, liposuction, tur esey ta parti di e profesionalismo di Dòkter Patrick van der Linden cu a traha na clinicanan grandi na Colombia y tambe na Brazil. 699 0499 Haci bo consulta awe. Tambe corda riba Terras Bar and Café, Terras Bar and Café cu ta warda bo aya na Sabaneta pega cu Ritz. Pasa bishita nan pasobra nan tin daily happy hour di shete pa nuebe. Tambe bo por haya. Si bo ta desea, kòrda ku nan tin karaoke tur djaweps. Pasa bishita nan, nan tin bon kuminda tambe ku ta warda riba bo. Terras Bar and Café, banda di Rit Sabaneta. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nan tin insektisida i bo mes por hasi uso di djele den e bòternan prepará pa bo spuit e lugánan ku a ku tur molester ku insekto. Tambe pa djaka, raton, pa tur kos, nan tin tur loke bo mester. Bo ke mas informashon? 588 4000 ta e number di Primito i Primito tin su produktonan kla pa bo. Pariba di Najikov Subway na Dakota, einan nan ta situá. I Kooyman, si plaka a kaba durante pleno Reconstruccion of drechamento, trahamento di cas, awel bo falta budget, bay busca bo materialnan sin deposito cu interes competitivo y opcion di pago flexibel na Kooyman. Pasa bishita nan awe mes. Tambe mi tu mi atrobe? Furu pa bo stulnan di auto, pa bo lanta e style di auto, etcetera, etcetera. Tambe nos por tent bo glas di auto. Nos ta ten bo glas di auto. 737 3939. Laga nos ten bo glasnan di auto pa e solo no causa daño. Y nos tin e seat cover tambe completo cu ta lanta e style di bo auto. Esey ta Sha Wilson Moore, 737 3939. Y awe nos tin cu manda pabien, pabien pa Carlos Yedala. A bira mucha homber grandi awe. Y e ta di fiesta. E ta hopi rabia paso hopi mucha muher a yam'e awe. Y y aunke ta hasi aña e no ta contento. E kere yamada tambe di amigo pero tambe amiga. Pero tin mas amiga ke yam'é ku amigo. Y e mama si ta contento ku hopi amiga a yama Carlos awe. Pues un pabien na Carlos Hedala ku hasta awor a kita su mustashi y su barbita y awor e kita mustra mas yong aunke el a hasi aña bira mas bieu awe. Un pabien el a manda su treat caba, el a manda coca cola, el a manda pizza, Paskel a come dos pita pizza, eh, Ala a come cuater pita pizza, ta pizza grandi el a trece, ke men ta tin pa tur come y tur a keda contento, barica yen, curason contento. Y cada un, esun a come riba dos pida pizza, mester a dun'é un sunchi na su frenta. Y. Y ya bo sa. Ey, ken ta kla e banda na yo? Mientras tanto, ayera den oranan di anochi a tuma lugar un reunion di AVB. Pero, pero, esun di, pero Armstrong con a para. A tabata cu, de, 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 cu, Bon scucha mi, ma bisa caba cu. Si mi sa, pero e pa Nos ta busca casi bira petroleo. shake, Ariba pero. camel pa busca petroleo. Ma bay test caba pa ora Armstrong bin, ata Armstrong kinan. Ba traha bo parkeer vaca. Mi sa papia cu Aru Parking. Por hasi Aru Parking tin un parkeervak pa Pa kamel. kamel. Pasobra Glamour ta bin ku Armstrong i awor ki Dowers a sigui kuné ke men kobamentu di petroleo ku gas ta bai tin ta hole gas kaba na Aruba. I abo ku usa E tren kaba. kamel ta ei kaba. I ken ta bisa bo bo dilanti? Ala? No. Ariba e kamel? No, no. Pasobra e ta tur sitra E ta ta. tur sit. Pasobra Pero. Segun segun mi amigo eh eh ta koe metro ta kore taxi. Fives? Jerry Joe. Jerry Joe. Jerry Joe di... E ta na Aruba si, di seis luna na Colombia. No, e, no, e ta bai pa Ta salud. 650 dólar pa dia ta gana. E ta gana. E, no, e, Jerry Joe a decidi di... E, e, a pasar manda un portret caminda a manda cu e a laat corre burico. Juist. Sina dilanti, Na Venezuela. E, e, e chauffeur pa tras. Mula. Anto awoki abo si ta pa tras que me alalo si dilanti trobe pa maneha. No, e coi, hermano, e coi ta, e, e pia ei, e ta subi den dos, no? Sí. Un ta un mandá, e ta, e ta bai full, e ta, a, e nan ainda dobla un mas, e ta bai full abou, bo ta yega subié. Pero ora e bai laira, bo ta bai djatras ruman i Pa, Di wanta duro. E subimento i e bahamento tin un kenshi kuné i ama mas spanta, des bo tin un bista. E ta promé i ultimo biaha tambe, wei Camille ke kaba. Ta idea Emiliano ku oye, ta wak amigo. Ya, e ta bon, ba gosa. Ma gosa. Ata Pero, be, den, ata mi den, na- den, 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 den Glembert, desierto. mi ta ei kaba, mi ta kla pa bira shei. Ey, ba- bani, man drechi i man robes di Patrick tin un pos di petroleo. Ke men Un bo di sa. Dowers, un di Glembert Cruz. Ya bo sa. Ke men, kua ku bin no ta problema, I basta ora tin ku sa gas. perforá, e hòmber loko pa sùit ei tambe ta kumsa grita. Ku so ta DJ ta, ta DJ su ta. liña di gas e ta. E ta bira Aruba bira Aru, Aru Venezuela, pero ban wak. Promé ku nos bai rumannan ayera den ora di anochi a tuma lugá un reunion di e klupnan i di e direktiva di Arubaanse Voetbalbond, di direktiva, no klup. I durante e reunion aki, kontrario na sèptèmber aña pasá, kaminda ya kaba ta tin indikashon di malversashonnan i mi ke usa e palabra malversashon, mi ke ban sospecho riba mal maneho finansiero. Kaminda ku a tuma lugá un ouditoria Y aparentemente e management letter sali devastador pa e president. E president a kore ku e director financiero hopi aña pasá, no a reemplac'é. E meta president, e meta hasi finanzas, e tin dos token pa hasi transfer, un p'e, un p'e director financiero. E unico ke no tin ta di paga coriente. Pero no tin director financiero. Ke men, e met tin token di tur dos, e met ta controla su mes, e met ta paga. E no ta paga coriente si, so nan corta nan coriente wey. Awe nan corta di dos lugar. Y aparentemente nan a yam'é ayer aden y durante reunion nan a suspendé. Na september nan no a hacié. Obviamente tin hopi politiek den directiva di AVB. Awor gobierno a cambia, awor si nan a core schors e director, e president cu ta hopi liga bo sa na politica. Y tampoco di gobierno mand'é bay traha bek, pasobra tin masha aña sin traha. Cobra riba payroll di gobierno. Cobra na AVB. Pero niks van traha. Anto el a bai traha bek. El a daña e auto di AVB, tempo el a critica cu e president tin auto, awor e tambe tin auto. El a dañ'e, lunas ta core V-wagen. Tur riba placa di FIFA. AVB no ta e placa di gobierno. AVB ta e placa di FIFA y Concacaf. Y aparentemente nan haña dwangschrift di belasting in naam der koning, belasting ta kla pa tira beslag riba e fundacion di futbol, nan no ta paga belasting y esei a bira un problema grandi, directiva dicidi schorsen, suspende apenas algun luna prome cu eleccion pa un directiva nobo na juni, juli cu ta bin, cu ta bay haci su chance ta obviamente hopi tiki, vooral si bin un investigacion forensico y of penal di loke nan ta papiando den e momentonan aki. Pero ta un grupo nan ta, no? Ta un grupo nan ta di mep cu a fet nan mee den AVB, ASU, FFD, Fundacion Lotto pa Deporte, Ministerio di Deporte tambe Andy Cruz, tur ta yuda otro, tur ta campaña, quítate tú pa ponerme yo, pero nos ei taha nan hopi luna pasa. Nos ei taha tur e directivanan. Hasi bo kos naar eer en geweten, paso ora gobierno cambia, e minister nobo no tey. Ta abo tin ku bai duna kuenta i rason na ki ba firma, na ki ba vota, na ki ba tuma, na ki ba duna. I esei ta pasando awo. Awo tur hende ta kore kabei gai den AVB, den FFD. Laat. Laat pasobra minister Gerlin Cruz a kuminsá investigashon kaba. I kòrda bon, ora minister Gerlin Cruz bisa bo ku e ta bai investigá, abo tin ku komprondé ku el a investigá kaba. E ta anunsi'é bo, pero e ke ta kla kaba. Ke men no bai purba kambia nada, pasobra aparentemente den algun di e fundashonnan ei, e meu mepista nei ku no ke bai será, A kore bai ku dokumento na gobièrnu, kima tur nan koleganan. Bai chupa. I bai chupa, mustra nan ku no, esaki ta pasando. Ke men na kia nan ta preparando un hala spesialmente pa e dirigentenan deportivo. Un hala den kia pa dirigentenan deportivo. Kòrda bon, Aruba ta chikito, no? FIFA, FIFA ku ta e organisashon mundial di futbòl, nan a sera tur hende den, president, sekretario general, tur hende pasobra tin fraude. Ta kiko ta AVB? Kiko ta FFD? Kiko ta ASU? Ta esei ta pasa awor. I e úniko kos mi ke bisa si, e klupnan afiliá na AVB, a boso ta kulpabel. Bosnan a permití e kos ki pasa. No tin niun kulpabel. Randolph Laclay ta hasi loke boso ta permitié hasi. To dor ku boso a permitié tur e tempu, maginá bo ku e hòmber a bira president te awe e no a entregá ni un kuenta anual. Unda bos ta ta? Tur e reunionnan bos ta bai pa revisá kuenta anual, e ta bisa bo ken tin. Bo mester a kit'é promé aña. Ba lag'é. Despues el a kuminsá hasi investigashon di kuenta anual, kuenta anual a sali malu. E no ke duna niun hende e kuenta anual. Te awe, na sèptèmber aña pasá nan a eksigié dun'é. Awe nos ta na mei binti 25, ainda dun'é. Awor bo sa skòrsi. Pero ta laat. Bos no a permitié. El a sera deal ku diferente organisashon deportivo, duna nan te ku 800,000 florin kada un pa turf, pa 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 tapijt, kon ta bisa, yerba artifisial, ku lus. Sera un deal ku nan pa 30 aña largu. Ami sa si, ami sa si ami por firma ku e vèlt ku ami ta manehá ta bai dura 30 aña largu, mi no sa. Pa 30 aña largo sin aprobacion di su directiva. Sin que direct, esaki no ta, esaki no tin. Sin cu directiva por a mira e contractnan. Y e tin diferente club, diferente contract. Ke normal ta un contract bo tin cu haci cu tur club. So loke Spi ta haña, ami tambe tin cu haña. Loke ami haña, Spi tambe tin cu haña. Pero den e caso aki no. Spi tin un contract, Patrick tin un otro contract, Ala tin un otro contract. No ruman. No ruma ta politica e koki ta ta. Hungamento cu placa di FIFA. Pero en paga Elmar. Esey el a lubida. Y tin mas hende den den AVB meti den e koki. Pero pasenshi. Awoki cu nan mes schorsi, mi ta spera boso mes cuminsa un investigacion forensico y percura pa bin pa bin claridad. Ayer anochi. E vicepresidente di e fundacion, cu ta Jomar Boekhout, a opta pa no duna declaracion na prensa. El a haci un co'i falso. El a bisa Brian, warda mi pafó, ora nos caba nos ta papia. Trae su lomba, el a yama security, bisa nan saca Brian afó. N ta bo cas e ta, ruman. N ta bo cas. Aba traha stadion na na Nort? Taba traha Frans Figaroa? Tur lugar publico e ta. Abosnan ta maneha un fundacion cu ta publico. Un fundacion cu ta maneha cu placa di FIFA. Bo tin cu duna cuenta y rason na e comunidad. Ta ken ta bay wak futbol? Bosnan ta nos ta bay wak futbol. Y si tin irregularidad financiero, bo tin cu sali duna cuenta. Bosnan tur ke ta den board di AVB. Board di AVB no ta pa corta sinta so. No ta pa sinta bati man, anto drenta pornada bay wak wega futbol. No. E ta pa asumi responsabilidad. Cu bosnan no a asumi na september aña pasa. Bosnan tur a canga saya. Bosnan tur a tuma pasashi pa bay biaha. Pa bay wak wega internacional. Anto awoki Ke baka ta hogando i ku bosnan tur ta hoofdelijk aansprakelijk. Boso tur ta personalmente responsabel pa e debakle finansiero ku tin den e fondo di futbòl. Awor boso ke gaña schors pero boso tin miedu di papia. Si bo tin miedu di papia sali afó. Si bo no por asumí e responsabilidat komo visepresidente nombra un otro. Bisa nan mi no por, sorry. Mi no ta kapas pa enfrentá e pueblo aki di Aruba i bisa nan ku nos ta den un organisashon ku tin malversashon i òf mal maneho finansiero ku ta kondusí ku belasting ta bai pone beslag riba nos i aki rato bo ta bai a FIFA ta bai hasi un auditing internashonal kereme ta bin. Awor ku FIFA sa ku ta wegi mangel tin na AVB i ku no ta paga ni koriente ku e plaka di FIFA ku ta miyones awor ku ta bai drei. Y ainda falta pa bin FFD cu tur e palonan di luz etc. Cu a cumpra na Colombia cu yega Aruba. Tin par di copa bin. Ke men tin hende den FFD ta spanta, pero no spanta. Tin hende den Fundacion Lotto pa Deporte ta spanta, no spanta. Pasenshi. Minister Gerlin Croes is watching. Y segun mi, bosnan tur ta holiendo cel caba. Tur hende sa, a menos boso mes. Pero ta bon pa boso cuminsa busca un abogado. Paso e cifranan di loke caya ta papia, informacion cu ta saliendo di SSA, di FFD, di Fundacion Lotto pa Deporte, di AVB, no ta bunita. E preta y e facil ta pa e onderzoeksteam ta cu ta e mesun pionnan. E meun Patrick cu Speed ta den FFD, den AVB, den ASU, den unda, den. Ta un gang nan ta. Ta p'esei tur aña Lotto ta duna kuater, sinku, te hasi kasi kasi 5.5 miyon di benta di Lotto ta bai na SSA. Abosnan ta mira un diferensia riba kaya? No. Tur dia muchanan ta para riba brug ta pidi plaka. Na tur retorno tin mucha ta pidi plaka. Pa golpe nan wak Brian pa Marco. Nan wak Brian pa Marco, imagina bo. Pasobra e plaka t'ei. Pero e plaka no ta yega na e deportista. Pasobra nan ta hòrt'é promé ke yega. Entre e fundashonnan i riba. I awor wega i manga la kaba. Danki Dios. Un señora, Gerlin Cruz, a bin paga luz di tur e fiesta financiero cu tin den deporte na Aruba. Cu tur e satelitenan di Andy. Tur e marionetanan di Andy. Y awor mi ta sinti speed cu nan a ripara cu nan ta bay cera y nan a cuminsa basha bao. Nan di no, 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 mi ta bay cera pa Andy. Laga e me bay. E me bay duna cuenta y razon si tin cu duna. Pero nan ta spanta. Pero mañan nos si conta bo un tiki mas di kico ta pasando den henter e fiesta cu placa di deporte cu ta conduci cu e deportista no ta haya niun ayudo. Pasobra prome cu e placa yega na futbol, beisbol, natacion, gymnastic, bolas criollas, prome cu e placa yega nan, karate, taekwondo, prome cu e placa yega na nan, Nan wañap se kaba. Nan ku nan ai ariba. Awel nan ku nan ta bai ser rekonosí hopi lihé. Segun mi tin par por ta promé ku wikènt wak kaya. Ta bai ser rekonosí ku un adrès nobo ku boso no a wak den buki telefòn. E yama Santo di Patia. Chèk den buki telefòn kua negoshi òf kua entidat òf kua edifisio tin e adrès Santo di Patia. Por ta e ora boso ta drumi mihó awenochi. Sho nos yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta ei mañan ku Dios su poder ku mas informashon riba. Ku diferente kos ku awe nos no por a trese, pero nos a bai trese nan si pa bosnan mañan pa e komunidat di Aruba. By the way, awe yega Aruba diesocho container di klapchi. Klapchinan ku aña pasá no yega Aruba. Paske Yega net na ora. Aña pasá no yega Yega net Aruba. na ora pa AVB por rementá nan den pagara ora nan sera tur hende den. Nan a miss the boat. Ata di problema pa nan yega. Nan no a yega. E esnan ku a kumpra nan kier a wanta nan mas ku por na China pa trese nan Aruba. China di ku nan, Ah ah, òf bo ta bai ku nan òf mi ta deshasí di nan. Ante e ora ei nan mester a trese nan purá Aruba. Ke men ya kaba e klapsinan pa fin di aña ku no a yega aña pasá, fin di aña binti 2024, lo t'ei Trempan, pasobra awe nan a yega Aruba, Pero otro mañan aña, nan lo otro saca aña nan. ta friu friu sí. Ma, no, no, e ta bai dos aña. E, em, nan Pero lo bo saca sa nan. coge dilanti Frans Figaroa, bo sa pasa un par di round di dje, eso den Frans Figaroa ta AVB, FFD, bo ta tur. Anto bo sa tira un pagara grandi. 18 container di klapchi a yega Aruba. Mañan lo sa tin entrevista riba e tematica awe, ah, e tema, e tema aki, em, hunto cu esnan cu ta handle E maneho di klapchi na Aruba, kamen 18 container barco yega kuné awe, el a tarda pero el a yega, nan no kier pa nan bin ku nan ainda, nan kier a wara last minute pa nan yega ku nan, China di ku nan donder op ku bo klapchi chakinan, i esei a logra. Tambe nos tin informashon ku Kenneth Phillips. Kenneth Phillips ta un agente policial, subinspector, cu tabata tin un situacion fastioso cu un accidente di auto, cu suplamento, cu nan a persiguié, cu mester pa paga auto, bay corte, el a gana caso den corte y loke mi por bisa ta cu nan a pone awo su funcion nobo ta na grens, na aeropuerto. Hefe di aeropuerto. Hefe di e grens, Policia bewaking, frontera. Policia frontera na aeropuerto. Nos amigo George Dammers a bay cu vut. El a bai ku vut. Penshun. Ku penshun E no ta despues. bieu, pero el a bai ku vut. El a bai ku vut, sigui ku penshun. I i awoki señor Kenneth Phillips ta bai ranka sali ku e trabou ayera, ma komand'é el a kuminsá. Kenneth Phillips kuminsá traha ayera. Esei ta e pawe no. Mañan djaranson ta dia di sunchi. Ke men prepara bo pasobra bin trankil, dushi asina aki, sinta pasobra na final lo mi manda bo sunchi pa bo. Te mañan ku Dios su poder. Showbiz Aruba Foundation y King Media ta regala Pa Mi Mama Stima, e recital di Tony Sherman hunto cu Boy Todé, cu un orkesta bao direccion di Reno Steba. Djasabra dies di mei for di ocho or, un anochi di gala den Renaissance Convention Center. Reserva bo entrada via WhatsApp 569 7359. Entrada ta 125 florin pa persona, cual cantidad ta limita. Mami merece di canta tur e exitonan di Boy Today hunto cu Tony Sherman den Convention Center djasabra 10 di mei. E concierto Pa Mi Mama Stima. Carchi tambe ta obtenibel na Hamaca Sidewalk Cafe. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limitá. Bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso, dos biaha e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit, i ku toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo òf den su box. Obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad i Palm Beach. Taco Bell, live mas! Sí, mi ta usa OxyPlus pa duna mi bon energia dor ku mi mester pa mi trabou. OxyPlus a yuda mi basta. Ta asina ku den komenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medikamento pa yuda mi kurpa pa energia òf osea doló, mehorá e bista. Anto no ku mucho éksito, pero awor ku mi ta purba OxyPlus, el a yuda mi basta. Hopi ku mi a keda sorprendí. OxyPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso, mi ta keda OxyPlus i mi ta rekomendá OxyPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertad di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Esaki ta e chèns pa gana e kashi di paña di Mama su soño, yená ku regalonan fabuloso! Oh Mama! Hasi kompra na Kooyman i Ling and Sons. Scan bo Funmiles ku chèns pa gana e kashi di Mama su soño, yená ku pakete di regalonan fabuloso manera brunch pa dos, joya i gift card. Kampaña ta bálido te dia 26 di mei. Kooyman i Ling and Sons huntu ku Funmiles ta warda bo. Pa mas informashon bishita funmiles dot net. Oh mama! Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there.